34 panin ah 48 ciang maw. Ka hi i laih mai dia, na stand pen. I et cianga kici et suk ai cianga tawmcik khat lemsa tak keng e. Khale a kituakin a simkhawm ni le khat, nih, thum. Peter in Cornelius inn ah thu hilh. Tua ciangin Peter a kamka in thu hilh ding kipan a, Pasian in kuamah angvan tuam nei loin khuami kuami hitaleh amah zahtakin a manin a gamta mi khempeuh a san theihna thu teltakin ka thei hi. Mi khempeuh Topa ahi Jesu Khrist hangin a kingah lungdamna thu Israel mite tungah Pasian in a puakna thu na thei uh hi. Johan in tuiphumna thu a hilh khit a kipanin Galilee gam a kipan Judea gam khempeuh ah a piang thu lianpite na thei uh hi. Nazareth khuami Jesu tungah Pasian in Kha Siangtho le vangliatna pia a, Pasian in a ompihna hangin tua Jesu in a paina khempeuh ah cemin dawimangpa in a gimsak mite khempeuh a damsakna thu zong na thei uh hi. Amah in Jerusalem khua le Jew mite omna mun dang khempeuh ah a septe khempeuh a thei tecite ka hi uh hi. Jew mite in sing tungah amah khai-in a that uh hi. Ahi zongin Pasian in ni thum ni-in amah hingkiksakin hong kilangsak kik hi. Mi khempeuh tungah kilangsak loin a thei teci dingin Pasian in a hong teelsa kote bek tungah hong kilangsak hi. A hinkik khit ciangin kote in amah tawh an nekhawm tui dawnkhawmin ka om uh hi. Kote in mite kiangah thu ka hilh nading uh le mihing le misite tungah thu a khen dingin Pasian in amah a sehna thu teci a pang dingin amah a um mite khempeuh in ama min hangin a mawhna uh a maisak nading thu kamsangte khempeuh in zong genbelhin a neih khat uh ahi hi, a ci hi. Gentile mite in Kha Siangtho ngah. Tua bangin Peter in thu a hilh laitakin tua thuhilhna ngai mite khempeuh tungah Kha Siangtho hong tungsuk hi. Gentile mite tungah zong Pasian in a Kha Siangtho a piakkhongna thu a muh uh ciangin Joppa khua panin Peter tawh a hong paikhawm Jew mi thu umte in lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh pau lamdang pau-in Pasian liatna a phatnate uh amau bil mahmah tawh a za uh hi. Peter in, "Eite mah bangin hih mite in zong Kha Siangtho ngah uh hi. Tui sungah a kiphum ding uh kuan kham thei ding ahi hiam?" ci-in a gen khit ciangin Jesu Khrist min tawh amaute tui a kiphum nading uh a sawl hi. Tua ciangin amaute kiangah Peter a tam lai nadingin a thum uh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal Pasian thupha piaksa eite a dingin ah tuni-in ah a thakin Topa hong hopihna ahih mah bangin i nuntakna hong lawng hong puahpha Topa kammal hi ngiat ta hen. I Lai Siangtho i sim tak ciangin ah kua le kua thu kimu deuh hiam cihleh Peter in ah Cornelius in ah thu hilh ci mah ta hi in ah, tua tawh hong kipan in ah, 10 a neu 1 panin i et tak ciangin bang hangin ah Cornelius inn ah Peter in thu hilh thei hiam? Tua ka kampau khial pen khangnote khia tuzan ka pau ngawk a le kitelsiam ding ci kai ve. Bang hiam cia zanak cianga deihtak i ot khit cia i mai in kang kei cia maw? Ina zingsang ciang ka pau kong hih tuttut a le na telsiam un. Nai nih sung Topa thupha tawh worship bawlin dian citak ka dian uh le tuzan pen dian hi leuleu ina ka laisai. A tawpna a pumpi mahmah zong gim lota dawng khat bekbek tawh phat lai di ci a, nasia taka ka phat lai uh le bel nopsa kei ina zingsang ka ciauh takte nam ngeingei kai ve uh maw? Ina Topa hehpihna hi ei tua zong khangnote tampi a suakta, hong kibehlap tua ciangina Topa dingina kei tungtawnina mi khat peuhmah in Jesu muhlawhna hi hen cihna ki-apna zong a tuamin ka na neih uh a khitui naptui mah tawh nungak tangval pawlkhat hong ki-apin a dangte inah thu ngetsak thei ahih maninah Topa min phat hang ei. Hi inah Cornelius inah bang hangin Peter inah thu va hilh thei hiam? Bang hangin ah Peter va tung thei hiam? Tua hi leh hih tengah Cornelius i cihpa kua hi ding hiam? Mataw, i Lai Siangtho simna a om mah bangin ah amah pen kuate ai ta? A neu 10na i et tak ciangin ah, sorry, a lian 10 a neu 1na pan en lehang, Caesarea khua ah Cornelius a kici mipa khat om a, Rome galkap honte sung panin Italy galkapte a kici sungah galkap bu a sem ahi hi ci. Amah pen kua? Rome galkap honte sung pan Italy galkapte a kici sungah galkap bu a sempa. Amah pen Judah mi maw, kua mi a le minam dangte ai ve maw? Hi inah Judah mi zong hi lo, Jew mi hi lo, hi inah minam dang hi in, amah pen galkap bu khat, Rome galkap honte lak pan Italy galkapte a kicina sungah galkap bu a sem khat in, galkap bu khat na hi hi. Amah pen bangci mi hiam cih leh biakna a hahkat mahmah mi khat hi ci ei ve. Biakna hahkat mahmah. A neu 1 panin i sim tak ciangin ah Pasian tungah thu ngenin ah a innkuan bup un ah Pasian a bia uh hi ci. Tua Pasian a gelhna sungah zong a neu tawh na gelh loin a lian mah na gelh in ah a nungta Pasian a bia. A innkuan bup ah Topa mai a zong den innkuan galkap bute innkuan na hi mawk ai ve. Tuate ciangah Pasian mai zong, Pasian tungah thu ngen, Pasian na bia den ahih manin ah Pasian a lunggulh mahmahna Topa na thei mawk ai ve. Amen. A gei uh a sawltakte zong a om hi lo. Peter zong a gei uh a om hi nai lo ai ve. Ahi hangin ah amau in ah Peter in thu a hilh theih nadingin ah a mai ah bang na om hiam cih leh hih galkap bupa in Topa na lunggulh mahmah e. Pasian thu na dangtak mahmah. A innkuan bup uh a Pasian na bia uh. Tua ahih manin ah hih thu pen kua tungah kilang hiam cih leh Peter tungah na kilangsak ve Pasian in. Amah thu a nget laitak a vantungmi va pai in ah tua khua tua mun ah mata hi in ah, Peter om ding hi. Amah pen tua dan mi hi ding hi. A zintunna pen tua tua inn hi ding hi. Tua ci dan hi ding hi. Vantungmi va pai in ah a thunget hun sungah mangmu in tua hun sungah tua thu va gen ai ve. Amah zong kithawi vingveng in ah amaute sung mah pan ciang ei. Kua na sawl hiam cih leh amaute kiangah vantungmi a pai khit tak ciang amau inn sungah nasem, ama khutnuai a nasem galkapte lak pan a biakna a hahkat mahmah mi khat mah hong tengkhia leuleu ai ve. Hih sungah galkap mangpa in ah, galkap bupa in ah a nasem galkap khat mah Peter a zong ding a, Topa in ah mangmusak in ah, a mangmuhsakna bangah a zong ding a a paisak mah bangin ah tua hun laitak lian mah in ci. Peter a gilkial mahmah hi ci sawnsawn ahi ve. A gilkial mahmah. A hiang a inntekten an min nai lo. Amah zong innkhum zangah thungen dingah va pai. A gilvah sai lo, a gilkial mahmah hi ci. Tua a gilkial mahmah laitaka Pasian in ah bang na lak hiam cih leh mang na musak leuleu in, a gilkial ahih ciangah sanam tuamtuam nek theih a kikhai zihziah kiu li, sikpek bang ahi kiu li a om sungah sanam tuamtuam a kikhai na musak ahi ve. Na musak in ah tua sungah tua sate ne dinga vantungmi man a sawl tak ciangin bang na gen hiam cih leh, sanin sasiang tampi a nam tuamtuam a bokvak, vana a leng hi ta leh nam tuamtuam na om mawk ahih tak ciang amah pen Jew mi khat ahih manin ah tuate pen a vekpi in ka ne kei ding hi, ka ne thei kei ding hi ci-a na dawng ahi ve. Ahi zongin ah tua mah in bang na gen hiam cih leh, hih tengah bang hanga hih munah thu kigen thei hiam cih i gen nop manah a tunglam tengah gen hi hang ei. Hih in ah Pasian in ah ne in a cihte, Pasian in ah siangtho hi a cihte, kua in nin ci thei ding hiam ci. Praise the Lord. Amen. Tua hi kei leh Jew mite in ah Gentile mite tawh an nek khop ding pen baihsa maw, baihsa lo? Baihsa lo. Tut khop ding pen baihsa maw, baihsa lo? Baihsa lo. Hihsa thei peuhmah lo ahi ve. Tua ahih manin ah Pasian in a sawl nading, a kimuhsak ding pa pen kuate? Gentile mite ahi ve maw? Gentile mite. Tua mah bangin Pasian in a gilkial laitakah an nek ding mah tawh na hopih ahi ve. Ute naute, innsung tawngah Pasian lunggulh mahmah thu na nget pen maw, mi nong muh kei leh zong Topa nong nak muh mahmah hi e. Halleluiah. Hih tengah galkap bupa in ah a innkuan bup a Topa tungah biakpiakna pia a thu a ngetna pen midang in a thei in a thei kei zongin ah Pasian in na mu limlim mawk ahi ve. Tua ahih manin i omna munah Topa maipha i zonna, thu i ngetnate pen na guaksuak peuhmah lo, Topa nak ciapteh lua ahih lam. A lunggulh mahmah Pasian thu Topa in ah a hilh ding, a gen dingin Peter tungah zong mangmusak ahih lam pen hih thu sungah na kimu thei mawk hi. Hih teng i et tak ciangin bang kiphawksak nuam hiam cih leh, kiu khatah thu na ngetna, lungsim tamkhamin Topa maipha na zonna pen i Topa in hong mangngilh ngei lo hi. Amen. Tua ahih manin na thungetna, na kikona, na ki-apnate pen a mawkna cih bang om ngei lo hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Guaksuak ngei lo ding. Kuan ciamteh? Topa in ciamteh. Ko ciamteh leh zong mangngilh kha ding. Nang le nang in zong mangngilh kha ding. Ahi zongin a mangngilh ngei lo Topa in na ciamteh mawk hi. Tua Topa khut bengin a pahtawina pia khawm dih ni ei. Tua hangin ah hih tengah a nasempa, galkap bupa in a sawlpa nasempa in ah Peter tunna, zin tunna a theih a, a zonna mun uh a tun liantak ciangin Peter mangmuhna zong hong khawl in ah hong kiho uh in, Topa in hong hopih mah hi. A nih un ah hong kiho to ci ni ei. A neng a tawngin ah gen nawn ken, pai vo leh pai ni ei cin. Peter a pai ding lamtak pen hih galkap bupa in ah lamen mahmah hi ci ei ve. Pai takpi ding hi cih pen lamen takpi, muang takpi. Tua ahih tak ciangah aman kuate kaikhawm hiam cih leh, a Lai Siangtho i sim tak ciang a beh a phungte kaikhawm hi ci. Bang dingah kaikhawm? Pasian thu a ngai dingah kaikhawm. Halleluiah. Inn khawngah mi i kaikhopna, nih le thum i tutkhopna pen Topa kammal a kikumkhawm ding, Topa aw a zakhawm dingin ah a kikaikhawmte hi ni. I deih khatpeuh, i lunggulh dang khatpeuh a kikumkhawm ding, mata, i nik khatpeuh, i sambawl dan khatpeuh ciang hi lo a, Topa itna thu a kikum dingah kihawh ding hi ve. Tua dingin Topa in thupha pia ta hen. Hih tengah galkap bupa in a beh a phungte kaikhawm. Bang hangah kaikhawm? Pasian thu ngai dingah kaikhawm. Vei ngiat hi mawk hi. Pasian thu a dangtak taktak i hih leh ei bek hi lo, i veng i pamte, i lawm i gualte zong kinek ngaih hi. Crusade khawng pai ding, cialpi khawng, ei sia inn lam khawng bang i zak ngei loh khawng pai tak ciangah kinek ngaih lua kisa. Pai vo, kikhawm ni ei, tuni ko pawl ah tuate hong pai ding, lasiam hong pai ding hi. Cia kipan ahi zong mata, a tuamtuam khawng kizawn hethat thei ve maw, inn lam bang hi leh. Tua mah bangin ah hih tengah galkap bupa in ah zong na zawn in ah, amau inn ah Peter a tun tak ciangin ah mi na dim zihziah hi ci hi ve. Amen. Mi dim zihziah. Bang hanga dim hiam? Galkap bupa in ah a inn uah thu ngai ding, a beh a phung, a veng a pam teng na kaikhawm mawk hi ven. I kikaikhopnate Topa thu hi hen la, Topa kammal a kikumkhawm dingin ah a kikaikhawm i hih nadingin Topa in mimal khat kim a thakin hih galkap bupa nuntakna tungtawnin ah hong lawng ta hen. Tua ciangin ah tun hih tengah i Bible study ah pai le hangin ah, tua ciang Peter a kamka in thu hilh ding kipan a, Pasian in kuamah angvan tuam nei loin, kua mi kua mi hi ta leh amah zahtakin a manin a gamta mi khempeuh a san na thu teltakin ka thei hi. Mi khempeuh Topa ahi Jesu Khrist hangin a kingah lungdamna thu Israel mite tungah Pasian in a puakna thu na thei uh hi. A masa i sim tak ciangin ah bang na kimu thei hiam cih leh, Pasian in ah angvan tuam, maitang mata hi in ah, piaktuam na nei peuhmah loin, Judah mi hi ta leh, Gentile mi hi ta leh, kideidanna om loin ah, a lunggulh a dangtak mite tungah aman na veh in, na pai in ah, lungdamna thu a zak theih nadingin ah Peter a na sawlna kimu thei hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah bang na kimu hiam cih leh, Pasian in gam tuamtuam, minam tuamtuam, mimal tungah maitang ettuam nei loin ah na a sem Pasian hi. Tua awkaihte, tua paute, amau minamte, a tua cite, tua namte, a sang deuhte, a ngo deuhte, Pasian in deidan peuhmah lo a, mikim khempeuh tungah lungdamna thu a kizak ding Topa deihna hi. Amen. Tua pen Topa lungtang hi mawk ai ve. Kuamah deidan tuam nei lo, kuamah paih tuam nei lo. Mata, tua hangah Peter tungah sanam tuamtuam tawh Topa in na lak mawk ai ve. Pasian in siang a cih leh kuan nin ci thei nawn ding hiam? I hamphatna pen tua hi mawk hi. Jesu Honpa Topa dingin ah hong pai-in singlamteh tungah si-in hong thawh khit tak ciangin, Kha Siangtho hong kipiak khit a kipanin ah, a Judah mi ta leh, a Gentile mi ta leh, kuamah deidanna a neih nawn lohna hih munah kiteltakin hong lak mawk ai ve. Mi khempeuh in tua Kha Siangtho ngah thei a, mi khempeuh in tua lungdamna thu sang thei, um thei, a kibangin Topa itna tang thei uh hi cih pen hih Lai Siangtho a masa kimu thei hi. Tua ahih manin ute naute, kei mawh lua ing, kei khial lua ing, kei bel Topa maipha a mu dingin kilawm keng na cih leh maw, na mawhna pi mah tawh Topa na zuan peuh lecin, na lunggulh takpi nak leh, na kisik kik takpi nak leh Topa in sanlah nei het lo hi. Amen. An nek tut khop ding nangawn, holim khop dinga mun khatah khawl khop ding nangawn, Gentile mite, vunat lohte, mata, a siang lo a nin mite ci a kih mahmahte nangawn zong Topa in siang a kicite siang hi lo hiam? Kuan nin ci thei nawn ding hiam ci. Tua Topa khutbetna pia khawm ni. James a lian 2 a neu 1na, a lem leh i sim thei diam, zani a ina khat pen aw. Ok, i vekpi in ah a kituakin sim khawm ni. Khat, nih, thum. Sanggamte aw, minthanna vang tawh a kidim i Topa Jesu Khrist umin na om laitakun a pualam a kilang pianziate siksanin mi na deidan kei un. Amen. Bang ci ai ta, Topa Jesu Khrist umin na om laitakun hih a pualam, mata, a pualam pianziate siksan in ah mi na deidan kei ding uh hi ci. Bang hanga mi deidan lo ding ci? I Topa mahmah pen a deidan lo Pasian hi ven. A it khawm Pasian hi ven. A kibanga a itna nite hong tangsak Topa hi ven. Tua ahih manin ah eite zong Topa itna sungah nungta in amah i up khit a kipan mi deidan ding a cina ci peuhmah lo, a kibanga it ding, en ding ci mawk ai ve. Ei tengah tuam, amau tengah tuam cih bang om thei lo mawk ai ve. Halleluiah. One set tengah tuam cih dan om thei lo. Topa mai-ah a kibang khin vek. Tua ahih manin ah a kibanga it un ci. Lawm aw, ki-it diamdiam ni maw na kici vaw. Halleluiah. Praise the Lord. A Lai Siangtho sim ziahziah ni maw. Roma lian 2 a neu 6 pan 11. Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh Pasian in mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in thuk kik ding hi. Pahtakna, minthanna le hin tawntungna deihin a gamtat hoih tawntung mite tungah Pasian in nuntak tawntungna pia ding a, ahi zongin ama deihna bek zui-in a gamtat dingin a kilawm bangin gamta loin, a man loin a gamta mite tungah Pasian in ama hehna hangin gimna tungsak ding hi. Jew mi a kipan Gentile mi dongin a gamtatsia mi khempeuh in gimna le lungkhamna thuak ding uh hi. Tua mah bangin Jew mi a kipan Gentile mi dongin a gamtat hoih mi khempeuh in minthanna, pahtawina le nopsakna ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in kuamah deidan loin mi khempeuh tungah a kibangin thu a khen hi. Amen. Pasian in kuamah deidan kei. Jew-te hi taleh, Jew lote hi taleh, a kibangin it a, a kibangin a it mah bangin gamtat phaten thupha ngah ding a, Pasian maipha ngah ding a, a gamtatna phat lo a ahih leh Jew hi taleh, Gentile hi taleh, Pasian in thu khen ding hi ci hi ve. I vekpi a Jesu hanga kibang khinta. Halleluiah. I kibatna thu a gen nuam hi hang ei. Tua hangin hih galkap bupa kiangah nin kisa in ah, amaute tawh tut ding kilawm lo, kisa phial ding hi mah leh, Jesu hangin tut ding kilawm ta a, Jesu hangin Topa thu kup ding kilawm ta a. Halleluiah. Amaute in ah zong Kha Siangtho ngah thei hi. Praise the Lord. John a lian 15 a neu 10na simkhawm lai ni. Lungdamna John a lian 15 a neu 10na. Khat, nih, thum. Ka Pa hong thupiakte zui-in ama itna sungah ka om mah bangin note in zong ka thupiaknate na hong zuih uh leh ka itna sungah a om na hi ding uh hi. Amen. Topa Jesu in ka Pa thupiaknate zui-in ama itna sungah ka om mah bang note na zong kei na hong it uh leh ci hi ve. Amen. Amah a itte in ama thupiakna sung zui ding, tuate pen ama itna sungah a nungtate hi ci. I Topa pen mi a deidan lo, mawhna a maisak, a itpa hi ci-a en i muhdah lai le pen Topa itna sung hi kha lo ding ahi ve. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Amen. Tua ahih manin ute naute, hih Lai Siangtho teng i etkak i simkhop tak ciang Pasian pen mi deidan lo Pasian hi a, mawhna maisak Pasian hi a, a kibangin ah hong it Pasian hi a, Jew-te hi taleh, Gentile-te hi taleh, leitung mi khempeuh adinga hong kipiakna zong a kibang mah ahih lam tunin telin, aw kei Jesu hangin a kibang Gentile hi taleng, Jew hi taleng, a kibangin Topa nong sang a, Jesu hangin Kha Siangtho ka ngah thei ta hi cin khut bengin Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. 38 le 43 simpak ni nah. Nazareth khua Jesu tungah Pasian in Kha Siangtho le vangliatna pia a, Pasian in a ompihna hangin tua Jesu in a paina khempeuh ah na hoih semin, dawimangpa in a gimsak mite khempeuh a damsakna thu zong na thei uh hi. Amen. Dawimangpa in a gimsak mite zong a damsak dinga i Topa hong pai a, Topa Jesu hun laitak Lai Siangtho i et takteh dawi hawlkhiatna zong tam mahmah hi ve maw. Dawi in a gimsak, a sung uah dawi in a luah ngiat mi tampi mahmah zong na kihawlkhia hi. Tua mah bangin ah muhdahna sungah, huatna sungah a tuamtuam dawimangpa in ah hong gimsak khempeuh zong tu laitaka mate lungsim gimna tawh kidim a, na cih nading thei lo in ah na om a, dawimangpa in hong hencip ahih leh zong tua khempeuh a damsak ding ahi Topa hong pai hi. Tua ahih manin tunin Topa kei a thakin hong lawng inla, ka nuntakna nang mun hong luah in. Bang hang hiam cih leh amah pen hong damsak nuampa hi. Hong nasak nuam pen hi lo hi. Dawimangpa in maw na lungkiat nading, nisimin kha nin in ah na lungkiat nading khong hong vehveh ding ahi ve. Thu pawlkhat i zakte na pen a biakinn hong tungsak nuam peuhmah lo e. Topa mai hong mutsak nuam peuhmah lo. Topa khephung hong tunsak nuam peuhmah lo. Pasian tawh hong kigamla lasak hi. Hong nasak, hong damlosak khempeuh Topa in tua khempeuh a damsak dingah hong pai khin ta a. Halleluiah. Tuni mah bang zong eite laizangah omin, eite hong vehin, hong khahkhia dingin i Topa eite tawh hong omkhawm zo hi. Tua ahih manin lungkiasa khawng, a lungdam zo lo khawngin a kihensa khawng nong pai uh leh maw, i Topa, ka Topa pen kei hong damsak ding hong pai hi. Praise the Lord. Khat vei khut bengin Topa pahtawi ziahziah dih ni. Amen. Halleluiah. Hong damsak nuam pen kua? I Topa. Hong nasak nuam pen kua? Satan hi mawk ahi ve. Tuni-a hong damsak nuampa khephungah a zuan i hih man a damsan ciah ngeingei ding hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Tha ngah lo kei veng e. Minute 5 cian lai maw. 44 na en khawm pak to leuleu ni. Tua bangin Peter in thu a hilh laitakin tua thuhilhna a ngah mite khempeuh tungah Kha Siangtho hong tungsuk hi. Amen. Bang laitakah Kha Siangtho hong tung ci? Kilawng ziahziah ni. Bang laitak Kha Siangtho hong tung ci? Peter in thu a hilh laitakin kuate inn ah? Galkap bupate inn ah. Halleluiah. Amau pen Jew maw Gentile, Gentile mite. Innkuan khat bek hi lo, a beh a phung teng zong a kaikhop. A inn ah mi a dim. Tua teng tungah zong Kha Siangtho tung thei hi. Deidanna nei lo Pasian i cih pen tua Topa hi. Amen. A kizom in ah, Sawltak a lian 11 a neu 14 simkhawm pak ni maw? Khat, nih, thum. Amah in, nang le na innkuan khempeuh un hotkhiatna na ngah nading thu hong gen ding hi, a cihna thu a hong gen hi. Sawltak a lian 11 a neu 17. A nuai-ah, khat, nih, thum. Eite in Topa Jesu Khrist i up ciangin eite tungah hong piak mah bangin Pasian in hih Gentile mite tungah zong a kibangin a piakna teltakin kithei ahih manin hih Pasian nasepna a khaktan zo dingin kei kua ka hi hiam ci-in a gen hi. Khutbeng Topa pahtawi dih ni. Kha Siangtho amaute tung kibuak takteh Jew thu um, Jesu a om thu um dangte mah lamdang sa uh ahi ve. Bang hiam cih leh a nuai-ah i sim takteh amaute zong eite mah bangin bangci pau lamdang pau uh hi ci ahi ve. Kam tuam nangah Kha Siangtho letsong khawng a ngah uh takteh a dang thu umte mah zong lamdang na sa e. Lamdang sakna tawh na en hei hai kei uh e maw? Peter in bangci, hih tengah 17na, 11, 17na a dawnna, Pasian nasepna a khaktan dingah kei kua hi lel, kei bang hi lel, kei khaktan zo om kei. Topa na piakte a piak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin na lungsim takpi tawh Topa na lunggulh nak leh tua Topa vangliatna kuamah in khaktan zo lo ding hi. Kumpipa a lianpen in khaktan zo lo ding hi. Khaninte zong khaktan zo lo ding hi. Tua ahih manin sanggamte aw, a thupi penpen in Topa lunggulh takin tua Kha Siangtho nisimin ah na muak den inla, na nuntakna mun na peuhpeuh in hong luah peuh leh khaninte taikhia lel ding a, na tungah maw Pasian nasepna, Kha Siangtho nasepna kimu lel ding hi. Hih tengah thu a kihilhna, Pasian thu dangtak takin a om galkap bupa le a beh a phung a innkuante pihte tungah Kha Siangtho kibuah in bang ngah lai, Kha Siangtho letsong kam tuam pauna ngah lai zen uh ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangah a dangte lamdang sa mawk ahi ve. A bangci dan, aw, Topa pen a kibanga thupha a piakhawm Pasian hi ven. A kibangin hong it Topa hi ven. Halleluiah. A thasang thatomte, ei, kikhen kei ei. A pil deuh a siam deuhte Topan khen peuhmah kei. A lunggulh mite tungah ama kha puak ei. A dangtak mite tungah a thu sung ei. A kha sung ei. Na lunggulh le na amen inla na la ziahziah. Halleluiah. Hei, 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 hei. Tua pen i Topa ngitna, i Topa ngangvan ama hehpihna hi mawk hi. Tuni-in tua Kha Siangtho a lunggulh kim thei dingin Topan mimal khat kim hong lawng henla thupha hong pia ta hen. Ka tawpna dingin Lai Siangtho simkhawm ni in ah, Sawltak a lian 15 a neu 8 pan 9 a nuai-a kum piak lai pen simkhawm pak ni maw? Khat, nih, thum. Mihingte lungsim sung thu a thei Pasian in Gentile mite in zong thu a up theih ding mah hi, cih a lahna in eite tungah a hong piak mah bangin amaute tungah zong Kha Siangtho a pia hi. Pasian in eite le Gentile mite deidanna hong nei lo a, amaute in zong a up manun mi siangtho in a bawl hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Tuni-a mi siangtho hong kibawl, hong kisang a, Kha Siangtho hong kipia a, Kha Siangtho bek hi lo in a letsongte zong kicing takin hong ngahsak, khut bengin tua Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Amen. Halleluiah. A kibangin hong it hong deidan lo Topa phat khawm ding i hih manin maitai tai ni vekpi in ding khawm ding hang a, lawp mahmah man a tua Topa pahtawi khawm ding hi hang. Worship team ten mun hong la vo le. Halleluiah. Halleluiah. A kibang mah deh in a tawng it, deidan nei lo in a tawng it Topa bek hi. Amen. Ina Piancilna sungah mah deh Leah zong pen a pasal i itna ngah kha lo. Ahi zongin a tua a ngah khak lo hangin a, tua a ngah khak lohna hangin a mah deh Pasian in hehpih huai sa ahih manin a naubute honsak hi ci hi. Tunin tua a naubute honsak bek tham lo in a, a ta neih nangawn ciangin a tua a ta min pen Pasian paulam in a mah deh Pasian in ka haksatnate hong mu hi ci ngiat hi. Amen. I haksatnate sungah i geelnate Mite hong tangtung, a tangtung zaw om kha ding, a tangtung lo zaw om kha ding. Inah i nuntakna sungah i ut pen zong i tuah hun om kha ding, i ut loh pen i tuah hun zong om kha ding. Ahi zong inah tua i tuahna khempeuh, i hihna khempeuh Pasian i paulap ding, mite Pasian min mah i pulak ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Tua itna mite Topa min phat khawm ni. A nisim itna tawh hong it i Topa hi. Amen. A lamdang mah hehpihna ngahsak i Topa hi. pen hi. Amen. I Topa min thak khawm lai ni. Mimawh ka hih laitakin, ka tei ka hih laitakin, a sifak tawh kei hong lei hong damsak. Ka bang ding teng hong zang, ka nuntakna hong panin hong luang itna hi. Halleluiah. Deidan nei lo itna hi. Oh, Rabba, di, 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 tawntung, tawntung Topa. Halleluiah. Itna kip tawh hong it cian hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Nangmah hong lian bel ta in Topa. Nangmah hong lian bel ta in. Amen. Halleluiah. Nikha le aksite dah in miak khipkhep hi. Leitung gumpa hong in tuaksuk hi. Singtung kikhai dingdiam a sisa hong hamsiatna teng nangmah tung kisuang. Topa gualzawhna, neite gualzawhna hi. Pasian Hallelujah. a tawntung a mah kilamto, a tawntung a mah nungta, amah hing hi, amah hing hi. Oh, hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Amen. Oh, hih mah lamdang pen sa, hih mah lamdang pen sa, Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lamdang pen. Hih Topa in amah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hih mah, oh, hih mah lamdang pen sa. Amen. Hih mah lamdang pen sa. A khum penpen in a tek piang. A khum penpen in a tawng in Topa. Hallelujah. Oh, hih mah lamdang pen sa. Oh, hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hih mah, oh, hih mah lamdang pen sa. Hih mah lam, hih mah lamdang pen sa. Pasian in kei hong it zenzen. Oh, hih mah lamdang pen sa. Na Pasian, na Pasian bia in na lungtang tawng panin a, a itna uan khan in. Na lungtang tawng pan kei hong it pen hi ci. Ute naute, tua i Topa tawh khatvei lungdamna ko khawm ni. Hong it den tawntung Topa tawh khatvei na kamte khong inla, na kamte ko hlawt inla, Topa kei mahmah nong it manin, a hang nei lo nong it manin lungdam ing ci in. Oh, hoihna phatna khat zong nei lo mah taleh, kei leltak hong it in, kei leltak a dia nuntakna singlamteh tawh hong pia Pasian Tapa, Pasian Tuuno na tungah lungdamna kong ko hi. Halleluiah. Na nuntakna buppi hong pia in, na sisan nong buakhia a, kicing lote hong kicingsak in, ittak lote hong it in, ngaihtak lote hong ngai Topa, na tungah lungdamna kong ko. Ute naute, nute pate, kong it pawlpi mite, a neu pen pan a lian pen dong inn tungah ahi zongin ah, inn sungah tu A nung pen pan a mai pen dongin nang le kei i samsiatna mawhna khempeuh i Topa in singlamteh tungah hong puaksak khin ta hi. Man khin ta hi, sem khin ta hi. Amen. Na van gik, ka van gikte khempeuh zong i Topa Jesu in singlamteh tungah kilhcip khinin, beisak khinin ah man khin ta a, sihna zong amah thokik khin ta hi. Tua thokik Jesu khut bengin pahtawi khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Amen, amen, amen. Na kam na leite in ah tua phatna late, i Topa zawhkhitnate sasa in a phatphat ta hen. Na nuntakna damdam in hong kilamdang lel ding hi. Nekkhawm hong huh dingte hehpihtak a mai-ah hong paipak unla upate. Nekkhawm zang suak ding hi hang. Cidamna tawh ding zo lo in ah khekham i om le zong na tu hithiat unla, na tutna mun uah upate in ah nekkhawm hong hawm ding ahih manin, ahi zongin ah na lungsim Topa lam tawmvei sung na ngat lai inla, i biakpiaknate a kizom lai hi. I Topa mai-ah, i Topa khephungah a kilui khawm lai hi hang. Sa ning, halleluiah cih i phatna la. Nang le kei a dingin singlamteh tungah zumna daina khempeuh thuakin tangguakin hong kikhai i Topa bek mitsuanin, hih bangin a nekkhawm na zat uh tak ciangin kei hong phawk un hong ci hi. Note adingin singlamteh tungah ken ka nuntakna buppi hong pia. Ka khangno hun hoih khempeuh ken no ading hong pia. Kei hong phawk un, i Topa in hong cihna deihna nei hi. Gim na kisa lua maw Topa adingin? Thuak na kisa lua maw? Zum na kisa lua maw? Genthei na kisa lua maw? Kei thuaknate hong en dih in. Nang adingin ka nuntakna buppi hong pia ing, i Topa in hong ci ahih manin, hih nekkhawm nekna tungtawn kei hong phawk in hong ci i Topa in amah phawkna sungah i mawhna khempeuh a mai khitna, i natna khempeuh a dam khitna, a zawngkhalna hong hauhna i ngahnate a kipanin tuni mahmah na buainate sangin ama hong hotkhiatna a taklam khut muanhuai zaw in, Burdens are lifted at Calvary ci-in a laisak mah bangin, i vangik khempeuh, i lungsim mangbatna khempeuh singlamteh tungah Calvary mual tungah i Topa Jesu in kilhcip khin, khencip khin ta hi. Pua khin ta hi. Nang puak ding Topa in deih lo a, aman hong puaksak khin ta hi. Tuni nang hong sepsakna, kong tong hihsaknate hong phawk in Topa in hong ci hi. Lungdam takin upate in hong hawm tak ciang, nang adingin singlamteh tungah kisep khitnate na lungnga inla, na lungtang tawng panin ah Jesu lungdam ing. Thank you, Jesus. Ka Gumpa aw, na tungah lungdam ing. Nang kong phawk hi, na singlamteh ka phawk hi, na Gethsemane ka phawk hi, ci-in lungdam takin ah na sang inla. I Topa Jesu tomno phawk ni. Singlamteh tungah a kikhai laitakin nang le kei mawhna khempeuh a puak laitak, nang le kei samsiatna khempeuh a puak laitak, leitung en ngam lo, a bawlsa ni le kha aksite en ngam loin i Gumpa singlamteh tungah kikhai laitak, leitungah khuavak hong puak hi. Leitung mite muhna guallelhna hi. Ahi zong i Topa geelna sungah hotkhiatna a lian penpen a kisep ni hi. I Topa Jesu i lungtang tawng pan kei adingin na thuakna ka phawk. Kilawm lote nong kilawmsakna ka phawk hi. Kihhuaite, thanghuaite adingin nang singlamteh tungah namtui lote namtui theihna dingin amah namsiatna khempeuh thuak hi ve. Sisan naisan tawh amah kidimin thangnam hi ve. A hoih lo nang le keite i namtui theihna dingin Jesu. Halleluiah. Sihna panah thokik khin ta. He's alive. I Topa Jesu nungta khin ta, sihna tungah gualzo khin ta. Mawhna tungah gualzo khin ta. Samsiatnate tawh gualzo khin ta. Zawnnate tawh gualzo khin ta. Halleluiah. A tawntung tawntungin. Oh, ra, ra, ra. Halleluiah, amen. A manthang hi, amah hing hi, amah hing hi. Na Pasian tungah na gumpa phawk kawmin, khuamun le lenggah tuite na tawikop na lungtang tawng pan a phulkhiat kammalte tawh hong it lua in. Kei a dingin singlamteh tungah hong si. Nang a ding hong nungtasak in ci-in, leitungah khang khat bek nungta ding hi hang. I gumpa a dingin nungta ni. Halleluiah. I Topa Jesu na phawk lai. Pasian Tapa hong ngiat sung hong kisia, a sung a sihna tawh hong kidong in a, tawntung mah hi. Leite hong kiling in, Topa phawk kawm. Nang a dingin sisan hong tak. Leitung vantung ah om lua Jesu bek hi. I Topa Jesu bek in a sisan khempeuh hong mawkhia hi nang le kei a ding. Amah Pa taklam ah tu, tu hi. Nang le kei a dingin hong thumsak, siampi lianpen hong sepsak lai hi. Pahtawi khawm ni, halleluiah. Jesu aw, nang kong phawk uh hi. We decree and declare. Singlamteh tungah na khempeuh na mansak khin hi. Ka mawhna khempeuh na kilhcip a, na beisak a, na phiat khin ta hi. We worship you, Lord Jesus. Nang kong phawk uh hi. Nang na hing hi, He's alive. I Topa nungta hi. Amah lo pahtawi ding, phat ding dang kuamah i nei kei hi. A sisan tawh hong gumkhia hi. A taksa pumpi ah i mawhna khempeuh i khelhna hang a liamma tawh. Amah hing hi. Korin masa a lian 10, a neu 16na ah, nekkhawm bawlna lenggahzu hangin Pasian tungah lungdam ko-in i dawn ciangin, Khrih sisan hangin thuphate eite in zong a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? I balnen anlum i nek ciangin zong Khrih pumpi hangin thuphate mah a ngahkhawm cihna hi lo ahi hiam? A sisan hanga mawhmaina kilawm lopi mah dik hi cihna za, kilawm lopi mah Pasian ta za i ngahna, nidangin gamlapi a om ngei hang tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tungin, Jesu singlamteh hangin khual mi nawn loin inntek, innsung mi, gamluah mi i tan theihna i Topa Jesu sisan manpha. A sisan hangah thuphate tuni-in ah i vekpi-in a ngahkhawm hi hang. Amen. I balnen khomunte hangin ah zong eite khelhna hangin amah kisat nim a, ama gimthuakna, ama liamma hangin eite in damna i ngah ta ci hi. Ngah ding hi lo in damna ngah khin ta, aman singlamteh tawh sem khin ta hi. A zawngkhalna hangin hauhna na ngah zo Topa in hong ci hi. A pumpi hangin ah thuphate zong ngahkhawm cihna hi lo hiam hong ci hi. I Topa Pasian in a sisan hanga thuphate, a pumpi hanga thuphate, a nung pen pan a mai pen dong tel cihtakin hong telsak in, na up leh Pasian vangliatna na mu ding hong ci ahih manin, upna hangin taksa pumpi tungah nisim i nuntakna i vaite ah a vangliatna hong musak ta hen. Topa lungdam ung. Na sisan hanga thuphate, na pumpi kibalzanna hanga thuphate, na zawngkhalna hanga thuphate tuni ka ngahkhop na uh teci nang hong phawk kawmin khomun le lenggah tui nong kamvai khak zang dingin kithawi ung. A nung pen pan a mai pen dong thupha hong pia inla, kha ah, lungsim ah, taksa ah na thuphate ka sanna hong hisak ta in. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in ah, nong kamvai khakte lungdam takin ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun hong khawm ding hanga i hon khit tak ciangin balkham in ah zangkhawm ni. I kianga ten a hon theih kia le a hong thei lote na huh un. A hong masa sa in ah, i Topa Jesu nang le kei a ding hong kibalkham mah bang balkham in, i Topa pumpi na phawkna in zang in. A phawk ciang bek hi loin a um dingin Topa in hong deih a, a zawngkhalna a liamma hang damna, hauhna Topa in hong piakna hi. Bang dang hi lo, Jesu sisan hang bek hi. Pasian ta i suah theihna, dikitan theihna. Lenggah tui hong khawm ding hanga a hong masa sa in ah, i Topa sisan i phawkna in ah lungdamna tawh zangkhawm ding hi hang. A hong thei lo zenzen i om a leh i kiangate, i veitakate en in. I ngah thupha kibang. A dik zaw tuam om lo Jesu sungah i vekpi in diktanna, righteousness of God, Pasian dikna i vekpi a i ngahna hi. A dik zaw tuam, a sang zaw, a niam zaw om lo, i vekpi a kibang diktanna i ngahna. A hong masa sa na zang un. Lungdam koh ding hun hoih pen hi. Tuni zingsang i thawh theihna, tuni i awte khahkhia in Topa i pahtawi i phat theihna, i khutte likin Topa lamah i ngat theihna, khatvei khut siangthote lamto in i Topa biakhawm lai ni. Lungdam koh ding hun omna pha pen hi. Tun khatvei Topa tawh lungdamna ko in. Singlamteh hangin lungdamna ko in, Calvary hangin singlamteh. Na awte khahkhia in la, na kamte hong in la, Topa lungdam hi. Topa aw ka lungdam hi ci in. Na kam mahmah tawh Topa tawh lungdamna ko in. Lungdamna ko in, amah bia in. Oh, nang tang dia hong thuak Topa Jesu hangin lungdamna ko in. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung, Jesu aw na tungah lungdam ung. Pa aw na tungah lungdam ung ei. Kha Siangtho aw na tungah lungdam ung ei. Amen, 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 amen. Ka bangkim uh na hi, ka zonzon hauhna uh nangmah na hi. Ka kha uh damna, ka taksa pumpi uh damna, ka lungsim uh damna Topa nangmah na hi. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, Jehovah Ra'a, Jehovah Shalom, ka nopna uh nangmah na hi. Bangkimah ka bangkim uh nangmah na hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khut siangthote lamto in amah biakhawm lai ni. Raise your hand. Let's raise your hand and worship Him. Na khutte lamto in amah bia in. Jesu bia in. Halleluiah. Halleluiah. Amah hi. He is alive. He is alive. He is alive. Amah hi. Halleluiah. Amen, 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 amen. Halleluiah. Topa na tungah lungdam ung. Na tungah lungdam ung, lungdam ung. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsa keng. Phamawhsa keng. Zong lau bek keng, Jesu hang hi. Zong lau bek keng. Mailam hun pen a khut sungah cih thei. Ama nungta ahih man ka nunna man. Uankhan lai ni, confess lai ni. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh, bangbang piang ta se. Phamawhsa keng, Jesu hang hi. Zong lau bek keng, ka Topa hang hi. Zong lau bek keng. Mailam hunte, hunte a khut sung om cih thei. Ama nungta ahih man ka nungta. I khut siangtho le lamto khat vei lai, nungta ahih man. Hei. Oh, bangbang piang ta se leh phamawhsa keng. Zong lau bek keng, Jesu hang hi. Oh. Nungta ahih man ka nuntakna man nei. Amah nungta ahih man, ahih man. Halleluiah. Amen. Amen. Topa nang hang bek hi ei. Ka zing ciang ding uh, ka mailam ding uh Topa nang hangin lau kei ung ei. Nungta ahih man, i nuntakna man neihna, amah nungta ahih man. Amah nungta ahih man ka nunna man nei. Amah nungta ahih man. Nungta ahih man ka nunna man nei. Kham le khut beng khawm lai in Topa pahtawi khawm ni. Jesu hanga nuntakna man neite a nei hi hang. Halleluiah. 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 Topa na tuah lungdam ung. Topa nang thokik lo hi lecin ka upnate uh a khawnpi suak ding a, ka genkhiatnate uh a khawnpi suak ding hi. Ahi zong nang nungta na hih man ka nuntakna un man a nei ahi hi. Ka piakkhiatna un man a nei ahi hi. Ka genkhiatna un man nei ahi hi. Nang kong phatna, kong pahtawinate un man nei ahi hi. Ukzawhna, vangliatna, minthanna, thuneihna khempeuh nai tawntung ta hen. Dam lote tua damna nong pia khin zo ta hi. Van gik khempeuh Jesu min tawh tuisuak khin ta hi. Natna khempeuh Jesu liam a dam khin ta hi. Lungdam ung, nuam ung Topa. Ka khutte uh lamto in, ka lungsimte uh lamto in, lungsim kikhatin na mai-ah kunin nang hong bia in kong pahtawi khawm uh hi. Jesu min suang thu kong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Na bitak lungdam a ngei leh na tukik vo leh. Upate tungah lungdam hang ei. I tutna a sustain a sen a lem dingin maw taw. Lai pana hong en kha i om leh happy takin a hong telsiam un. Biakinn hoih mahmah Topa nong pia lai ding ahih manin Pasian maipha na zon ding na khiam vet kei in. Aw ta lopi cih bangin ah na ton kik kei in, hong pai inla khitui naptui tawh i Topa maipha zong khawm ding, i Topa khephungah nuamsa khawm ding hi hang cih. A diakdiakin ah viewer te maw, lai pana hong kikhawmte, ZCA biakinn ah kita nawn lopi cih na thanem ken thu na ngen in. Topan biakinn hoih pen hong pia ding a, halleluiah. Ama pahtawi khawm in ah i Topan letna phatna pahtawi khawm ding. Tua lai munah i vekpi in ah Topa suatui suak khawm ding. Ci-in ah lai sung pan kikhawm pawlpi mite a kipanin, mun tuamtuam pan a hong kikhawmte maw, tua hong tum nuam ing ei. Topa Jesu min tawh hong tum ing ei. I tutnate a lem thei dia. Na tutna kiang hilh. Ong maw? Ong lo maw ne. Tutna a ong zenzen i om le khut lam nei le, heavy takin. Sangte kiangah khat ong lai. Sangte kiangah khat ong lai. A gual thumna maw? Khut na lam lai vo. Pa Mang kiangah zong khat ong lai. Ya, San Kim kiangah zong khat ong lai. A mai lamah, den tak ciang Pasian kammal lunggulh takin ah maw taw. A ngai nuam i om le zong a mai lam hong neh vo maw? A mai lamah tutna thum bang om lai ei. A mai lamah Pa Khaite ahi zong maw taw hong pai vo, a nung lamah tutna ngah lo i om zenzen leh. Pulpit tung khawng zong kitu zihziah thei. Tua hi tak ciangah biakinn pen kita hi. Lamtual dingin ah themvei worship sung i koih zel bek hi a maw? Tutna ding pen om zihziah, inn tungah zong TV tawh kikoih ahih manin ah biakpiakna lui dingah hong paite kisuang het loin ah hong paisuak un ci-in ah Zomi Christian Assembly pawlpi panin pawlpi aitangin ah tua hong gen nuam ing. Kita mahmah lai hi, kita mahmah lai hi. Kikhawm loin hong om peuhmah kei un, i Topa maipha zongkhawm ding hi hang ci-in ah Malaysia om thu-um mite, Pasian lo lunggulh a dangtakte Jesu min tawh a kithum sawnsawn hi hang. A lem ding hi ta hi maw taw. Usher-te tua nakpi tak lungdam hang. Usher-te a lem penpen ding a tutna hong gelsak ding uh hi maw? A lem penpen in tutna hong gelsak ding. Nu Sen, nang tutna ngah maw? Hih tengah om, ong lai Nu Sen. Ya, thumna. Thumna ong lai. Khai le, lungdam hang ei le. Maitai USA khut siangthote lamto zihziah ni ei le. Khutte lamto zihziah, Shalom kici khawm ding, Topa daihna nopna pulak khawm ding. Shalom ci-in a ngaih mahmah in, Shalom i cih biakhiatna bang hi ta guai? Nopna daihna Shalom sungah pen kha lungsim pumpi damna a vekpi a Topa in kimkha, Topa in hong thalawhsak khin ta. Halleluiah. Tua hi tak ciang a tom penpen ah tua i pulakna hi ve. Topa sepsa hi. Tun a la pan hi lo. A omsa a deihte a dingin. Halleluiah. A ngaih mahmah in Shalom kici khawm ni, khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai-in. Shalom. A ngaih mahmah in. Shalom. Shalom nopna nang le na innkuan sung, na bangkua sung, na tu na tate kha tung ta hen. Na nung na mai na ziat na vei ate maitai sa na ci o le. Na nung na mai na ziat na vei ate tungah Shalom nopna nang le na innkuan sungah hong tung ta hen. Maitai sa na kici vo. Na nasepna Senpi hi a na kici lai vo. Nipi ni kimuh sunsun ai cia maw? Na innkuanpihte a dam hiam na kici lai vo. Na nu na pate, na innlamte, innlam nei tak i biang maw? Innlam ate a Senpi piu hi a na kici lai vo. Amen, amen, amen. February kha thak pen tungsiah nuaisiah tawh na kizopna, nute pate tate tawh innlam tawh na kizopna, Malaysia tawh na kizopna, gam thumna tawh na kizopna, Topan dam citakin damsak ta hen. Halleluiah. Topan na nung na mailam khempeuh dam citak damsak ta hen. Na kizopna khempeuh Topan damsak ta hen. Na makha na tunglam tawh na kizopna Topan damsak ta hen. Tunglam tawh i kizopna a dam nak le a dang khempeuh hong dam ding hi. Singlamteh pen a paito om in, a pai phei om in, tunglam tawh kizopna. Halleluiah. February kha thak sungah tunglam tawh na kizopna pen van pan na hopihna thak, na za ngei loh nopna thak, a van naitui thak, vantung hong tualkiat henla. Halleluiah. Biakpiakna na lui sian Topan a maipha ngahsak ta hen. Tunglam tawh na kizopna gol citakin gol ta hen. Inn nuaite kiangah teci na pang thei zel ka hi ve. Ko ZCA biakinn pen khuang kisat zel ding, ki-awng zel ding, kigingging mai ding. A khiatna na theih nop le ko pen, we connect with heaven. Halleluiah. Vantung tawh kizopna phualpi hi ci ka hi ve. Halleluiah. Tua tak ciang khat veivei bang hong nung hong simmawh kha kei un. A haih awt awt nong cih khak uh leh vantung tawh kizomzom hi mawk in. Leitung pen vantung pana kivaihawm in ah Pasian phal dandan a hih lam khawngah zin a ling zel, hih lam khawngah khat veivei tuicing khawng a tung zel hi a, tunglampa thuthu a kihei hi mawk hi. Na mailam ka mailam pen a patna pan a tawpna dong i Topa khut tawi hi. Halleluiah. Tunglam tawh na kizopna dam cih tak a dam khai ta hen. Tunglam tawh na kizopna a dam le a pheilam na kizopna, na innkuanpih, na zi, na ta, na boss te, manager te tawh, inn lamah nu le pate tawh, khuapih tuipih beh le phungte tawh na kizopna Topa in mansak ding hi. Halleluiah. Singlamteh pen gupna bukim hi. Ka muh ngei nai loh thupha, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka za ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thupha, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Halleluiah. Kha thak a dingin tua bekbek zong upna tawh ci lecin nang a dingin manpha khin ta. Halleluiah. Khatvei pulak lai ding, khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka za ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Amen. A tawpna khatvei bek cihpih lai ding ka hi maw? Upna tawh. Na vengte ding ci ken la, nang a ding ci-in. Amen. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding a up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate, muh theih thupha, muh theih loh thupha, lawn theih thupha, lawn theih loh thupha, sim theih thupha, sim theih loh thuphate, Jesu min tawh tuni-in ka la hi. Kipsak khut beng ziahziah. Halleluiah. Amen. Amen. A haivai tawh kibangin a ang i Topan, na kam uh golpi in kek un, na vengte in hong dim ding ci lo. Gam thumna lamah golpi takin awng phei in, huhna hong tung ding ci lo. Mihaute kiangah golpi takin hong huh vo, hong panpih vo ci-in ngen ngen un, huhna hong tung ding hi ci lo. Na kam uh golpi takin kek un, keiman kong dim ding ci. Halleluiah. Biakinn ah i aw ngaih mahmah ta hen. Inn lamah i aw zol mahmah ta hen. Upna tawh la ding i bia tuate khawng. Halleluiah. Zani aw hut liangin ko mi 77 na paikhawm in ah, Sani ni Topa maipha, pawlpi bup tangin maipha, Topa maipha na zong hi ung. Bangbang ahi zongin ah, dahna i tuah hun om, hiah Pa Thang Pute innkuan, zani bang hileh a pa uh GOA ah, Sia Mung Tawng in ah, i siapipa Sia Mung Tawng in ah han hong tangsakin, leitung lam panin ah khitui luan ni, dah penpen ni hi mawk a, ahi zong kha lam panin ah i suah tak ciang nau-apna hi tengah i nei a, i kiten tak ciang na biakinn mah i kiteng a, i sih ciang zong biakinn pan kikhakhian, pastor ten Lai Siangtho simin i kivui tangtangna pen tawntung a dingin kipatna hi pan. I Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Dahna kahna sungah om Pa Thang Pute, Nu Hoih Nute, Pa Piangte, Nu Cinte innkuan, Nau Mungte, Nau Khaite, Huai Kimte zong eite hehnepsa thupi zaw Topa Kha Siangtho in khamuanna, hehnepna kicing hong piaksak ta hen. Dah taleng, nuam taleng, i pelh theih loh pen Topa maipha zong ding. Halleluiah. Zani 77 khawng bangin Topa maipha i zong a, khitui naptui mah tawh Topa mah i kilui pen i innkuan damna hi. Halleluiah. I mimal damna hi. Halleluiah. I pawlpi damna hi. Halleluiah. I gam damna, i minam damna hi. Halleluiah. Topa na sem nuam lo gam le minamte mangthang ding ci lai ve Lai Siangtho in. Nang le kei Topa ci-in ah a samsamte hi hang. Tunin na khitui mal khat pen i minam a ding manpha a, i khua i tui a ding manpha, i innkuan a ding manpha hi. Halleluiah. Dahna sungah omte a ding manpha hi. Tua ahih manin ah zani takin ah khangnote 60 val khawng in ah, 67 takin ah zan hakin ah Topa maipha zong. Halleluiah. Birthday pawi khawng bawl a, a zan hakte zong a khial lua hi kei mah e. Ahi zong biakinn ah Topa maipha zong 67 khangno hong pia, Topa minthanna ngah ta hen. Khangnote khutbetna pia in tha pia ni. Halleluiah. Na nu na pate uh angtang hi ung. Halleluiah. Na ute uh ka kha uh muang hi. Topa Pasian in a kha sungah tai cih takin a tai ding thupha hong pia ta hen. Hai vet lo ding kha sungah zani thungetna tha na pia hi. Hai vet lo ding, Topa in pilsak semsem ding. Hai liangah Topa zong ding, hai lawh dek liang mah Topa maipha zong ding, hai vet lo ding, a pil cih tak pil ding. Halleluiah. I minam a ding Topa in thupha hong suaksak ding. I khua i tui a dingin, Kawlgam a ding Topa in Khangno khempeuh a thakin thupha pia ta hen. Zani zana a hut liang mahmah zong na phat ahi ve. Na Sia David ngen nai nih liang, nai nih sung. Ute naute, tu sungah kei Topan ka suang kuan sak mahmah bel, bang hang a ei zumun samun khawng tung kik zel hiam cih leh, i hihna tawmcik khawng ei kisak theihpih pahpah kha hang a, aina. Topa sepsa singlamteh tawh a mansate huankhan den lo, pulak den lo, phatphat lo kha i tak cianga i theih loh kala zetna hong tung thei hi. February kha thak sungah a kibang ngiat lo, a ngei bang lo, Sia Thawng Pin la phuah mah bangin a thak ompihna ngah ta in. Halleluiah. Biakpiakna na luisian Topan phawk ta hen. Kha Siangtho nang hong veh ta hen. Guai, Topa i biakpiak veve, biakinn khawng a nai nih nai thum i tut veve. Topa hong lawnna mit tawh na kimuh theih lo hang, na kilawn theih lo hang, kei nung suk khak, nung lawn khak lam ka thei. Halleluiah. I Topa i mit in mu thei lo napi in, i khut tawh lawng thei lo napi hangin hong sukha le nuam lua hi ven. Halleluiah. Hong lawng kha le i natnate dam hi ven, i vangikte tuisuak hi ven, a maitai zo lote kimaitai zo hi ven. Topan biakpiakna na lui sialsial in hong khawh in, hong lawng in, hong hopih tawntung ta hen. Kha thak sungah tua mah kong deihsak pen hi. Halleluiah. Tua dingin Topan mimal khat kim thupha pia ta hen. Khai le nakpi tak lungdam hang in ah, Puramte mate, amau lamte a kisapna uh bel, amau ei lam en bel hileh sia, ahih kei leh evangelist, ahih kei evan a sam mate, amau kisap dan sam ni in ah, Puram a le te nui mate, a nih un nau kuan kei mah tu laitak. Nu hai in kepsak maw, ka lai sa na sa lu hai. Happy takin hong ding uh hen la mate, khut bengin muak ziazia ni. Lo ding uh la. Na ding lai vo, na ding lai vo. Ina, nau pen tha nih le, sorry, kum nih le, tha nih le kal thum. Kha nih le kal thum bek pha pan. Te nu in hopih tak ciangah, nau nei cil hi na ci. Ka lungsim nuam het lo maw. Ko mel theih dang la nei lo lo in ah, ZCA pawlpi ah hotel khawng booking ka et uh tak ciangah la, kha khat bang tam nuam ka hih ciangah tam man sa lua ko i neih tawh ahi na. Tua hi takte biakinn tung khawng ah nidang in ah Sia Van Lal Sai lo, Sia Mungpi om lai khawng tung ngei cih khawng za zong za veng aw. Amah tawh amah na kithuza zel ahi te maw. Tua ka tun theih ding uh leh a lemtam hong ci in ah, kei lam pan a ta kha nih le kal thum bek pha pan a, a gospel i ci ta zongin, dena kong ci, lam kha a hai pianpian maw le ci na hoi mate. Lungdamna thu tangko ding, vanleng tuang ding hi lai. Aizawl pan Calcutta pai ding, Calcutta pan Kuala Lumpur pai ding. Vanleng tungah aircon nuai ah nau pen bang a ci mawk tam ci in ah, ka lungsim tampi tak om in ah. A gai lai-a zong hopih a zong hoih dawn khol lo kai ve. Awi pha lo kai ciam maw. A nungak lai-a pat kipasan a tukhawm in ah taitai e ken. Taitai. Taitai kai ciangah aman zong sanggam dan a mate hong nei. Zopa hoihtak na sin kei leh USA na pai nop leh ci kai ve tuan zong maw. Hoihtak na sin. Mizopa bek tawh kingah lo ding. Tua hi tak cia Zopa hoihtak sin ding na pute, na namte mai ve hong ci a gen e maw. Tua tengah, tua tawh kikha in tua kimu kik hi na. Hi na, pau zong tampi tak na khangto mate. Hi na, Puram nu in zong zui theihna pi tak lungdam hang in ah. Lam khat pan ken zong hi sa pha lo ve. Tuak nau kha nih bek pha pan khua zinpih ding maw. Ci suk giam na huai peuhmah mate. Lam khat pan. A yang ka lungsim bang suak hiam cih leh, i Lai Siangtho sungah maw, kap kawmin kuankhia a, a tuh ding khaici a pua mi in lungdamin kikona tawh buhlomte pon inn ang ciah ding ci. Halleluiah. Topa a tate thupha piaksak ta hen. A tul a nih chuan an rawn sawi leh mai ang a, kei chuan ka sawisak lo mai ang maw. A hang ken thei lo kai ciang a, ai na. Ken bang hang a amau hong pai veve ci a hang thei lo. Lungdamna hang a hong pai ai takte maw. Amau bang hang a nau hizah taka nen lai a hong kalsuan zo cih pen ken zong theihpih keng mate. Kei ci le sai le bel hong pai kei vo ci ding e maw. Bang hang hiam cih ko ka nau kha thum a phak ma pen buai khop mahmah e. Tua gospel pai ding cih lungsim a om cih thadah mate. Kikhop phei zong kha vei vei. Inn ah ka na om mai uh dia kici nuam hi ven mate. Inn ah ngaihsunsun in ah, aw, Sia David in tu zingsang la Bible sa ding pia lailai. Confirm na khat ngah kei ve. Peter in tua lungdamna nasepna ah Kha Siangtho nasep a khaktan dingin kei Peter leltak bang hi lel ka hiam ci ahi ve. Tu zingsang zong confirm na khat a thakin ngai ing, halleluiah. Aw, na khaktan hi leng zong amau zong zin ding nei lo ding, pai ngam lo mai thei mate. A ngai lo. Na nau lian phot e lo khawng na cihsan mawk leng mate. Tua hi takte amah hong kalsuan veve, tun a pai nading uh pen mun guk mun sagih a om khin ta mate. A lunggulhte a na taka ngetsak lo inah na lunggulh uh leh hun na piak zawh uh leh amau zong nau nei pipi hong pai ahih takteh no a ding zong metna om kha thei ding ahi zongin a na takin bel hong ngetsak ngam keng, zin le leng tam ahih teh maw ci inah. Tua tuni ken message nang pia pak inah i khutte zal inah Pasian mite i lungsim tawng pan thupha paihna nei ni. Pasian mite aw, thupha ngah ta un cih thum vei ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. Khat vei lai. Pasian mite aw, thupha ngah ta un. A lawm om e. Tu hei tau ci leh Mizo pau khawng i pau loh sawt lo mahmah inah awk tutut hang e. I pau sawm hang Zo pau mah suak zel e. Khai leh tuni Zesia pawlpi a khatvei kong kelna hi a ci om leh tuni inah pawlpi min tawh hong muak nuam hong hehpihte na khut hong lapsak pak vo leh. I om kha hi a guai. Na khut hong lapsak pak vo, amah nih tak kha khat om. Na lam lai, na lam lai. Om lai hi a, om lai hi a. Kisuang lo takin hong lapsak vo, Jesu min tawh hong muak nuam hong e. Hehpih takin sanggam nong dinsak o leh, a dangte i om lai leh zong na ding vo, na ding, na dinsak vo. Na ding lai, na ding lai. Khutbetna tawh muak khawm ziazia ni ei guai. Om nawn lo maw? A lam ngam lo maw? Khai leh. A lam lo zenzen i om leh zong sanggamnu tungah thupha paih ni inah. Inn tungah zong om mai thei, en mu thei lo i ta maw? I vekpi in i khutte zalin Pasian tanu thupha ngah ta un khatvei lian ci khawm ni maw? Khat, nih, thum. Pasian tanu aw, thupha ngah ta in. Amen. Topa'n thupha hong pia hen aw leh, nuhuai inah den tak ciang inah siate tong meihset inla, niangtui khawng dawn khawm ngei ci inah mate. Kivaikhak nuam hang. Nudim le nuhuai kikalah. Aw, nudimte nuhuaite i monu hi tuak ei. Nakpi tak lungdam hang. Topa Pasian inah innkuan mate sak le khang pan hong kaituah zel inah, nakpi tak lungdam hang. Tua hong kaituahte lakah Topa thu sung mah nuamsa khawm ding inah tha kipia nuam hang. Amen. Tuni nong pai mah bang inah hong pai zel inla biakpiakte nate hong kel den in cih maw. Tua zahtakna lim tawh cial nuam ing. Khat le thu zaksakna khat hong nei pak ning inah. Tua hun beisate so Thursday service nei thei lo mate. Inah i call service zong service li kinei ta inah. Nakpi takin a lungdam hi hang, Kha Siangtho ompihna ngah hi hang. Halleluiah. Tua hi tak ciang Mangpau sin mawkmawkna, Kawlpau sin mawkmawkna hi loin Topa Kha Siangtho ompihna sung kidiah dingin hong pai in. Halleluiah. Ko zong siate nangawn hoih tak ka pau thei lo piu. Ahi hang a sunga Kha Siangtho hong lawnna, hong ompihna pen manpha hi. Amen. Tua hi manin tua lai munah hong pai in cih Jesu min tawh hong muak nuam ing. Tua khit tak ciang inah maikal ah, Kawl hunah Sia Hang Lian in hong zang ding inah, kha thak sial inah nekkhawm zong om ding ahih manin ah maw, i lawm le gualte, i pawlpi suak Zopau a thei lote gen inah nekkhawm hong zong a nek nop uh leh, nipi masa, kal masa, kha sial i kal masa Tuesday zanah nai 9 le a lang Leaders Prayer a man lian le, Leaders Prayer pen nai 8 pan kipan nai 9 man inah, nai 9 pan inah worship team tenah la tai inah nai lang sung. Tua a man lian ah le call service deihtaka Pasian min phat ziahziah. Kei bang a pau siam lo a iang call la kisa leh i khanpih khat ai ciang maw. Ka sungah sermon tampipi ngah den. Halleluiah. Kha Siangtho in tha tampi tak hong guan mawk e. Tua hi tak cianga pawlpi mite zong Topan keimah bangin tha hong guan thei ding cih lamen mahmah um mahmah ing, hong pai in. Tua khit tak ciangin ah Monday zan thungette zong om denin i group sungah kal khat siala Monday to Monday Topa maipha zonnate hong post zel hing maw. Tua lai-ah Monday zan mi bangzah pai, Tuesday zan mi bangzah pai, tua khit tak ciangin ah Sani ni mi bangzah pai, Nipi ni zingsang phalvak dawn prayer mi bangzah pai. A diakin tua teng zaw deuh bang hong post zel ing maw. Kong post zelna a hang pen pawlpi mite zong i kikhop theih loh hang, off day ngah loh hang, Topa maipha a zong i lawm i gualte hangin Topa hong kembit ngiat ding hi. Halleluiah. Tua khit tak ciang nang zong nang lam pan kal na suan nop leh siapa na hih teng post tak ciangah kei zong khat teitei ah Topa maipha zonna ka kihel lo phamawh ding hi. Hih mi 35, 77 cihte lakah khat teitei kei zong khat veivei, ka khan khat vei peuhmah ka kihel lo phamawh ding hi na cih leh Sani ni off day na ngah kei leh Monday zan pai thei. Monday zan na man kei leh Tuesday zan hong pai thei. Tuesday zan na man kei leh Sani ni sun hong pai thei. Tua na man kei leh Nipi ni zingsang tung nai 6 pan nai 7 zong pai thei. Tua khit ciang tua na lap kei a leh zong mawte, zingsang thunget beek Zingsang thunget bel en sim zo lo ding hi tak ciang tua bel kipost ngei lo maw. Tua hi tak ciangin ah kei ka min zong mi cihte lakah khat teitei kihel ding ci-a na lunggulhna om leh maw taw hong kihel inla, tua tha kipia hang. Khangnote zong kha zanah thungetnate ah thupi mahmah hi. Kha khat in khat vei bek ahi hang pai ngei kei vangak lecin kingei na seh kha ding hi teh maw. A hiang pai sin lecin zongsang ding hi teh. Halleluiah. Bang hiam cih leh Topa ompihna pen kizongsang ngiat hi. Tua ZCA pawlpi in i a mah khan theih pen hoih dang kiualkham kei ding in ah, tunna hoih in kipia ding cihte pawl, ahih kei leh nuamtakin cih bel a ngah mah khan ngam keng. Topa ompihna sungah nung kilui leh zongsang ding hi teh. Halleluiah. Nopcih takin nuam hi mawk ahi ve. Nopcih takin nuam. Tua zah bek ci mai ni maw. Tua khit tak ciangin khathak thunget zani zaw kipanpansa. Hi in ah zani 77 kipai khawmin tua nipi ni zong a tangsuak khawng om kha thei mate. Ahi zong mipi hong zuih theih zaw deuh dingin ah tu tunga pen laklawh ahi takteh nipi ni a man theih nite bel Friday ni kipan zel in ah Sani ni nipi ni mansak in ah ahi hang tu-in ah laklawh ahih manin mate Tuesday ni tak ciangin ah na lunggulh leh February kha thak a dingin ah thungen ding hong pai in. Zingsang nai 10 le a langpan nitak nai 2 le langtan hi ding a, a utte zong kigiak zihziah thei ding a maw. Tua lai munah Topa a dingin kei khatvei teitei kisin nuam ing na cih leh hong pai in. A lunggulhte Tuesday ni a kipanin ah Tuesday, Wednesday, Thursday New Month Prayer maw. Tua pen 10 le a lang panin ah 2 le a langtan kinei ding a, an bel ni nih hong kivak lo ding a, a ni thum ni a bel buhcim maw ahih kei leh a lem pen khat hong kivak ding hi cih mate. Tua kigen nuam hang. Schedule pen kisuai ngei loin nai 2 le lang baval nang na tam suak leh nang le nang Lai Siangtho pulpit tua sim thei, ahih kei leh khan awng khat peuh ah zong sim thei ding ci-in ah tua pen schedule kisuai nuam lo hi maw. 10 le a lang pan 2 le a lang kikal bek hon thut ngetkhopna om in ah tua lo a dangte pen nang na zahnak nop le zong zahnak thei ding ci-in ah suakta tan Topa maipha zong thei ding. Pawlpi mi sese hi peuhmah lo in ah thungen nuam khempeuh a dingin a kihong ahih manin pawl dangte zong a ut om a leh na gen un, tua thungetna sawt keel thei ding hi cih tua a kigen hi hang e. Khai leh nakpi tak lungdam hang in ah i hunte Sunday school te tuni tuak lo ding mate. Hi in ah kei sep ding teng hong man vet ning mate. Tua hi leh i hunte i din tohtohna tua bei lo zaw ding mate. Hehpih takin ah February kha suak teng khun lam sin vawle. February kha ka laisai zihziah na sa lua. Hi in ah hehpih tak pulpit tung kah pak vawle. Khuabenna tawh muak ni ei. Kum khat in khat vei peuhmah testimony sharing na hi pah hi tua pen. Maw, pulpit hong sik limlim ding cih deihna pawlpi mi khempeuh in hong kah ziahziah hong pai phei, hong pai phei. Pa Piang, Nu Lian, ka laisai ah tangvalte bang sang tuak thei ngimngem peuhmah ei. Nungakte ka laisai February kha te bel tha hoih thei peuhmah uh hi lo maw, ka laisai na sia lua uh ci. Na maitai hi uh vo, na birthday kha uh ei maw. A laisai upa Va Kham Pu zong a sang tatang kiteng phial nai vua. Pai phei ziahziah. Om lai hia, om lai hia. Hih dan a i kidinsak pen, mante, hun kigak mahmah lakah i kidinsak pen testimony sharing hi pah hi, hih lam neh deuh vawle. Na bek ua a kiliah om lo ding, a kiliah om lo ding. Mang, na kin phei. Ok. Nung kin deuh vo tawm. Ok. Ai leh. Ta hang maw taw. Khai ve, nasia takin no na maitai hi un la. I Topa min tawh biakinn sungah i khutbette pen Zomi kaba khutbet tawh kibang lo. Zomi kaba pen a suite i thapiakna. Biakinn sungah i khutbet pen Topa min tawh amaute pen mi manpha hi uh teh. Halleluiah. Topa in cidamna ludamna hong pia hi. Lungneu kei un. Sinneu kei un. Topa itte hi uh teh ci i lahna zong hi pah hi. Khutbeng ziazin pahtawi khawm ni khat vei. Halleluiah. Na maitai hi uh sam meh va. Ina i khutte zal pen happy birthday ci khawm ni khat nih thum. Happy birthday. Pasian tanu tapate aw, Topan thupha hong pia ta hen ci khawm lai ni khat nih thum. Pasian tanu tapate aw, Topan thupha hong pia ta hen. Khat vei lai. Pasian tanu tapate aw, Topan thupha hong pia ta hen. Khat vei lai. Pasian tanu tapate aw, Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Topan hih birthday pen a lungdam mahmah kum uh Amau ding kum thak hi mawk ahih cianga mate, a kibang ngiat lo ompihna, a kibang ngiat lo Topa hopihna, Topa lamlahna a ngah khau hisak, kum hisak ngiat ta hen. Khai leh i khutte zal phei mai ni na, upate siate hong kahto leh, phamawh kei mate hong lawnsak limlim ding uh deih hang maw taw. Upate siate hong kahto unla, na lawn khut na ngak theihte uh na nga unla maw taw. Ina mipite zong i khutte zal phei ina thupha piakna nei khawm ni ei. I sianu le siapa zong kahsak henla maw taw. Ina tuni hong kikhawm thei lo tampi tak om ding, tuate pen tuni thungetna maw taw, ken a min hong simkhia ning ina. Amau teng birthday nei khempeuh a dingin ah kusa pia uh a maw taw. Na khutte uh zal phei unla thupha pia khawm ni le, khat, nih, thum. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa. Tuni in ah February kha thak sunga a suak khempeuhte Topa, hih kum thak amaute a dingin ah biakpiakna hong lui sial un Topa, amaute na phawk inla. O Topa Pasian, haksatna tuak tak ciang amaute na phawk inla. Dahna kahna a thuak zenzen uh leh zong amaute na phawk inla. A biakpiaknate uh Topa namtui tang hong sansak inla. A kibang ngiat lo, a ngei tawh a kibang ngiat lo hopihna thak, ompihna thak, lawnna khoihna thak a ngah kum uh Topa hisak ta in. A sep a bawlnate uh a lawhcingin daupai in mazang uh henla, a ci a lu a dam mahmah kum hisak ta in. A lungsim kha pumpi uh a dam mahmah kum hisak ta in. Nangma thusuah nuam a sak ngaungau kum hisak ta in. Kum dangte tawh kibang ngiat lo in ah lei thupha, kha thupha, o taksa, kha, innkuan sung, bangkua sungah nute pate, ute naute tawh kizopna ah a nop a sak mahmah kum uh Topa hisak ngiat ta in. Tuni a pawlpi tawng ding teng bek hi lo Topa, inn tawh naupangte lakah pawlpi mite tuni a off day ngah lo, sepna bawlna munah omte dongin ah February kha sung a suak khempeuhte tungah na hehpihna thupha a ban a banin hong kicingsak ta in ci-in ah Jesu min vanglian tawh thupha pian thu kong ngetsak uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Nakpi tak lungdam hang ei, nakpi tak lungdam hang ei. Na mai vuat tek na na len un la na kimaitai vo. Upate siate tua nakpi tak lungdam. Mipite na ngaih mahmah in khatvei happy birthday ci khawm lai ni, khat, nih, thum. Happy birthday. Nakpi tak lungdam hang ei le. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ok. Tu-in ah bulletin danin a pai suk ni na maw taw. Hi-in ah church children te pen tuni amau kha thak ahih ciang pai lo ding. Hi-in ah choir te panin ah thuzaksak ding ahi zongin ah maw taw, thupha san hun a vekpi in kizomsak mai ni na maw. Tua khit tak ciangin ah, tenu in ah sumpi don khit tak ciang phatna la hong sa in mate, amau a ut dan un suakta takin ah, tuni pen hun pe nuam i man nek khawm zong a masak hi hang maw taw. Hi-in ah hong dingding khempeuh khut bengin ah muak khawm ni leh. Church choir te hong ding vo leh. Khangnote khutbetna pia lai ni. Amen. Aw hoih takin ah phatna hong nei khangnote hi zongin ah hong nei lai ding khangnote zong Topa in a kibangin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Inah, tawmcik khat thuzaksakna mate omte kong nei ding a, a masa pen inah, laibu maw, laibu lamah a sim nuamte inah, at pen Reverend Cin Khua Khai maw. Inah tu laitak Kawlpi Emmanuel Pawlpi paninah, Emmanuel Pawlpi ah sia sem laitak hi inah laibu sermon 30 maw. Nunga zong hong kizuak khin inah tua pen vol 1 inah tua pen a nihna maw. Inah nunga tawh kibang lo ding. A lei nuamte inah RM 25 tawh a nungah khangnote zong Asia-te tungah kilei thei ding hi cih tua a thak inah kizasak nuam hang hi. Tua khit ciangin ah, khangnote kha sima mate kha thak thunget om den inah tua dingin ah nek le dawn a pia nuamte, a tui ahi zong mate a ha ahi zongin ah a pia nuamte, kong kihong ahih manin ah khangno makaite tungah na zasak leute, khangno makai, a telpak lote ahi zongin ah mate siate upa makai khatpeuh tungah zong kigen thei ding hi cih tua inah awng lai mate veka. A veka awng lai ahih manin ah limci mahmah hi. Amen. No i birthday kha ahi zongin ah, no i Topan thupha hong sansak kha ahi zongin ah na piak nop uh le zong, khaici kituh thei ding hi. Tua ciangin ah maikal sawn mate, a day 11 ni pen bang ahi a le? Picnic ding mate, pawlpi bup a neu pen pan. Dina siapa gen dan ah, a suak cil a kipan, kipai thei ding. A ham pen dongin ah kipai thei ding ahih manin ah tua sungah en, pawlpi panin ah mate bus ahi zongin ah, zingsang breakfast kigel nuam ahih manin ah a hun lap a maw. Tua ahih manin ah group sungah tuni maw nitak lamah, min list gelh nading hong khah ning in ah kum 5 nuaisiah naupang note mate, tuate pen mi bangzah, kum 5 pan a tungsiahte bangzah mate. Inah kum 5 tungsiahte zong ei nek zah mah ne thei mate, ei tutna mah dana mate, bus tungah tutna deih ei cianga a mi phazah tel nuam maw, kum 5 nuaisiah level kitawi thei ding maw. Inah bus tam, tawm khat phadawm sia deuh ding ahih manin ah kum 5 nuaisiah bangzah, a gol kum 5 tungsiah bangzah cih mate, tua nam nih a khen ziau ni inah a pai thei ding peuhmah in mate, group ah gelh tangtang ding hi hang. Amen. Paikuan khawngte gelh pan lo ding maw. Tua pen makaite a ding, vaihawmte a ding inah haksa thei maw. Tua, a kizasak hi hang ei. Tua khit ciangin ah tua picnic pai ni inah tuiphumna zong om thei ding ahih manin ah maw, tuiphum ding mate a lunggulh peuhmah in mate siate, Sia David ahi zongin ah, siapa ahi zong, kei ahi zongin ah, na min uh hong pia leute maw, na min uh le na phone number uh maw cih tua Jesu min tawh a kithum hi hang. Inah tu inah piakkhiatna lamah pai ding hi hang. Topan hong piak thuphate, kaikhawm ding ahih manin ah a kisehsate hehpihna tawh mai-ah pai unla kaikhopna nei ding hi hang. Tua sungah, phatna la worship team te zong kiging pah nadingin ah Jesu min tawh a kisam hi hang. Topa tungah i lungdamna zahzah, kum thak kha thak hong zawhpih i Topa hi. Amen. Eite kikep zawh man le eite hoihna hi lo a, Pasian hehpihna sungah om kha lai ahih manin ah Topan damna hong pia, amah min phat thei lai hi hang. Tua ahih manin ah Topa tungah i lungdamna zahzah i khut sungah humkhawm in ah i vekpi in ah apkhawm ni. Itna sang bel a om kote kong piak Pa Pasian, na min siangtho kong phat uh hi. Tuni na maipha zongin ah nong piak thupha tampi sung panin ah Topa, kote in Topa a hoih pen i khenkhia in ah biakpiakna, piakkhiatna nei ta ding ka hih manun, nangman na tate khut le bante thupha hong piaksak inla, na kammal om mah bangin ah na van kongkhak teng honsak in ah a hoihnate kote a ding hong pia ta in. O Topa, kong keng uh sawma khatte, mission sumte, talente, Khazih aituamte le, o Topa, sumpite piakkhiatna kim ahi zongin ah, a diakin ah Topa, itna banzal ahi zongin ah Topa, o khutphamte a kipanin ah Topa, anpalte dongin ah Topa, piakkhiatna thupha om ahih lam hong phawksak ngiat ta in. Nangman Topa, kote sungah Topa, natna gilote hi zongin ah Topa, khasiat theihna, o lamet beinate om khak leh hong hepkhiatsak inla, Nangman Topa nangma kiang pan hong pai lametna thak, upna thak le Topa nangma kiang pan hong pai damnate hong pia ngiat ta in. Ka sepna ka bawlnate uh ah thupha hong omsak inla, aw kote tawh kisai lo Topa, a hoih lo na khempeuh panin ah Topa hong pelsak in ah nangma sungah lungdamna hong musak ngiat ta in. Piakkhiatna hong lungdamsak in Topa. Aw Topa, kote sungah a hoih lo nate hong hepkhiatsak bek tham lo in ah, aw ka neihsate hong neksak thei natna gilote hi zongin ah Topa, guta buluhte, aw palik galkapte dongin ah Topa, kauphe bang ahi Topa, ngette bang ahi, tuate na khempeuh hong hepkhiatsak inla hong kepbitsak ngiat ta in. Ka khasumte hong khangsak in, ka nitha ka naithate hong khangsak in. Aw Topa, ka panmunte uh le Topa, bonuste hong pia inla, aw zakhannate Topa hong piaksak ngiat ta in. Amen. Topa lungdam ung, na hoihna na hehpihnate hangin lungdam ko in. Ka neihsa sum le paite nangma kiangah ngap kik ding ka hih manun, nangman a siangtho namtui hong sansak in ci-in Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Missa tawh i biakpiaknate Topa in hong sang in ah, biakna a lui khempeuh a kamciam om man thupha hong pia ta hen. Khai le, i siate nupa mate, a nih un ah, lasakna a nei nuam uh ahih man nuam tua khit tak ciang sermon amah hong paisuak ding in ah, kamphen a kul leh kamphensak ding hi hang. Khutbetna tawh muak khawm ziahziah ni le guai. I tunu hong ding masa in aman a gen nop om leh zong gen hen aw maw taw. Amah inntek zaw deuh ahih teh. Check. Hello, hello. Na dam kim uh hia? ZCA pawlpi ti pen, kong pai masak sangin ah no suah zaw maw? Kei pen, naungek tawh hi in ah, khatveivei amah, ko gamah bel tun heater zang lai e maw? Vot cihtakah vot in ah, hih lamah bel sat cihtakah sa in ah, tua a climate ki change pen aman telsiam lo lo e. Gen thei lo in ah, a bang a cih pen kap zel maw? Kap cihtakah kap in ah, hi hangin ah, inntekte Pu Thangpu maw? Aw, Pu Thangpute innkuan in ah, nge, hong kepsak in ah, khatveivei zong, ko innkuan nawngkai mai thei maw? Ahi hangin amau hong theisiam lua in ah, le ZCA pawlpi ah zin hong tungsak pen, tua pen khatna lungkim, lungdam peuhmah in ah, dena gen mah bangin ah, hih Zomi le, Zo hnathlak i cih maw, Zomite maw, khatveivei Halkha, Falam cihte, Mizo i cihte khong hih lamah pen Pasian in ah hong sam in ah, hei, eng nge niang, hih, gospel pai cih pen a mawkmawk hi lo ahi ve maw? Ka nungak lai bel kingah enjoy thei maw, nopsa luai hangin a naungek tawh vanleng tuang pen khatveivei hong kap in ah, khatveivei security check in ah maw, a ihmut sim lai khong, a mai mu nuam cih maw, camera tawh zaih. A mu hi, a ihmut lai phong tau tua dan in ah, vai pen tam in ah, ahi hangin ah, eng nge gospel i pai cih pen hei, tua sangin ah khamangthangte a ding i khat i pai pen, tua pen hei a man tam zaw ahi ve maw? Amen. Tu kum ah, i lungsim, i lunggelhna ah pen ko innkuan in ah, Australia, nungkum ah Pasian hehpihna tawh hong sam om in ah, tua ah pai khin in ah, tu kum ah zong amau hong sam kik in ah, tu kum ah zong pai kik ding in ah, eng nge upna tawh, USA zong visa try ding in ah tua pen, kisenpi ding maw thei lo maw? Senpi cih kong hong zang in ah, na sia lua. Hoi. Ka gen nop pen, tuni ah, tun ka lawmpa hong om in ah, ken, tu zan ciang hun, zang ding in ah tua ah pen i kiten dante khong hong gen ding maw? Pawlkhatte in ah, bang hang nang, kumpi nasem cih khong nei lo cih khong om e maw? Tua pen tu zan in ah, tua pen love story pen na theih nuam uh leh tu zan ah peh lo in kikhawm ding maw? Tua hang in ah love story gen ding ahi ve maw? Tua hang in ah tun gen nai lo ding in ah, tu zan ah tua love story thei nuamte khempeuh, ZCA pawlpi ah hong pai ding cih kong gen masa nuam ka hi. Khangnote nopsa lua maw? Thang ah. Okay. So, ka lawmpa hong pai to leh hih tuni ah, lo chho sela. Tuni ah, i lasak ding pen Topa sungah maw, na thei uh hia hih la pen? Hih pen, Habakuk 3 a neu 17 a pan a 18 cih khong, Job, a lian 2 maw, a neu 10, tua pan a Tipum Khua Thang in ah a phuak in ah. Ko zong, tu kum pen kum 1 le kha 4 kha 5 cih khong e kiteng ta in ah. Ko zong innsap maw, innsap in ah, Mizo gamah bel innsap man man tam lua ia, 10,000 le 5,000 kim khawng, khatvei 20,000 kim khawng hi na. Ko pen i nasep pen evangelist hi na, khasum ngah lo maw, ki volunteer ahi ve. Volunteer i ci hi na. Ko, ka lawmpa tawh khamangthangte cih khawng it peuhmah e. Maw, i sep ding lah thei lo hi hang hi na, i awte maw, Pasian in a, thugen siam la hong pia, la siam la hong piakte i hih thei om lo hi hang hi na. Pumpi a i kipekkhiat pen, suahtakna, suah nading in a, suahtak lote suahtakna tan nading in a, khamangthangte a ding i sep thei om lo ci in a ko kiteng in a maw. Tua le inn sap in a, tua pen, eng nge, ko inn pen, neu ta i ve. Tua hang in a inn dang a golpi khat a kisuan. Tua khit ciang nungkum November kha ah nau suak maw. Tua pen nau suak in a hospital ah ni thum maw, a vekpi a ni 10 om in a, hi hangin ni thumna ah ka inntek pan phone call, hong pai in a. No, na innkuan in a inn dang zong vo hong ci maw. Hei, Paikhia vo hong ci zia vai ve. Oh, bang hang hiam inntekte in hi dan a gen, kei ka nau suak zong maw, ni thum vek recover nai lo in ah, ka liam zong dam nai lo maw. A bang hang amaute in pusuak o hong cih pen ka lungsim na lua hi ve. Aw Lalpa hei, aw Topa, ko nge kan zongzongin i pumpi khempeuh tawh, khasum, khasimin lawh cih zong om lo maw, sum, tua zong om lo in ah, i pumpi khempeuh tawh gospel pai in ah, a bang hang hih inntekte in ah pusuak o maw, inn dang zo vo ci-a a hong gen pen hei ka rilru kha na ve ni cu, lungsim na peuhmah in ah, ahi hangin ah hih lai sungah pen, ka buai hangin a buai ngei lo maw. Topa sungah ka nuam. Amen. Ka zawh lohte hong zawhsak thei ka nei. Mangbang taka ka om hangin amah bang, mangbang ngei lo. Amen. Halleluiah. Tua kei zato ah om lai maw, ka nau pen suak ni thum bek hi, ka nau suah pan. Tua inn dang zong ding cih pen kei heh suak in ah, Pasian kiang thu ngen pah maw. Aw Topa, tu kum bel, inn a vekpi a ka sak thei lo hi zongin ah, i om nading a neu khat inn mun min pia rawh ka ti ni cu maw. Lalpa, inn hi ka duh tawm hi Topa, inn hong pia uh maw. Hei, inntekte in a pusuak maw, chuak rawh an ti reng hi Lalpa. Ngen yang ka tuar thei lo maw, a si om ka ti tuk Topa, khawngaih takin inn min pia rawh te ka ti a, hei, kan pa bulah ka lawmpa kiangah zong gen maw. Ka khitui luang ziahziah ei ve, ahi hangin ah, bang hang hiam, i Bible sungah ki-at i cih pen, note lungkimna in maw, nong thahatsak ding, lungdamna maw, koi man zong ken mangngilh pak, lungdamna in mate, lungdamna in note hong thahatsak ding cih pen maw, Lalpa cungah in lawmna cu in cakna tia. Tuni ah maw, kei pawh cu chuak rawh u pawh min ti ni mei thei mah si, Lalpa, Lalpa ka lawm zel dawn maw. Lalpa cung zongzong, tuate khempeuh haksatna hi zongin ah maw, nge, tua haksatna om hi zongin ah, nge, inn sapna ten zong maw, inntek ten paikhia vo a ci hang zong, Lalpa i rong kan bawl dawn maw. Lalpa, nangma rong cauh kan bawl ni, Lalpa, nangma cungin ka lawm ceu dawn ni ti kha ka ṭawngṭaina ni cu. Amen. Tua hangin a tuni ah zong mate, nisim a i kalsuanna hi zongin, i nasepna hi zongin ah khat veivei lungkiam zel maw, thanem nading om zel ahi hangin ah, Topa sungah i lungkimna, Topa sungah i lungdamna pen 100% ahih leh, amen, Topan hong thahatsak ding ahi ve maw. Amen. Tua pen a lawmpa tawh, Pasian min phat nadingin hong sa ding aw. Chorus, music tom lo, three verse chorus. haksa hi zongin ah mate, Topa sungah lungkim ding. Lalpa i cungah han ka lawm tlat dawn a ni. Amen. Topa sungah maw, halleluiah. Haksatnate tam ahi zongin ah Topa sungah, halleluiah, lawm tlat turin tiro i vekpi in Topa sungah, halleluiah. Aman kei dingin a hoih thei cih pen i vekpi in sa khawm dia. Amah kei ding, amah deih bang ahi. Lungkim taka zuih dan sinin ka om. Ka thuak nading, ka gim nading. Amen. Ka thuak nading, ka gim nading. Aman a hong phal le, ka vui nading a om lo e. Amah sungah nuamin ka om zaw ding. Amen. Ka buai hangin a buai ngei lo. Buai hangin a buai ngei lo. Topa sungah ka nuam. Amen. Halleluiah. Ka zawh lote hong zawhsak thei ka nei. Halleluiah. Sak thei ka nei. Oh, bangbang taka ka om hangin, bangbang taka ka om hangin, amah bangbang, oh, lungkham taka ka om hangin, hey, halleluiah, oh, halleluiah, woo, halleluiah. Anga, oh, i lungsim khempeuh tawh Topa sungah, Topa sungah ka nuam ding hi, oh. Huang sungah ka tau a mangthang zong Topa a kipak ding hi. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Amah bangkim a hon thei a, ka thuak khempeuh amah thei a. Oh, Topa sungah, amen, amen. Topa sungah ka nuam ding hi. Oh, huangah ganta, huang sungah ganta a mangthang zong Topa a kipak ni. Bangteng ka tungah hong tung zong lungkia in om nawn kei ni. Amah bangkim a hon thei a, ka thuak khempeuh amah thei lo om lo. Amah bangkim a hon thei a, ka thuak khempeuh amah thei lo om lo. Amen. Halleluiah. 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 Lalpa chu fakin om rawh se. Topa min phatin om ta hen. Halleluiah. A thei tampi om hangin ah, a thei lo khat le nih ki-om kha thei ei ta maw, kamphen ning maw. ZCA chhungkuate in zavaiin Pathian in malsawm cheu rawh se. ZCA innkuanpihte Topa'n na vekpi un thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kan worship te, kan music te engkim mai kha a ropui ka ti a. Worship te, music te na khempeuh thupi ka sa lua hi. Kan musician te chungah pawh lawmthu ka sawi dawn a ni. Musician te tungah zong nakpi takin lungdam ka ko nuam hi. Ka rilru ah lo awm a kan worship lai khan. Worship laitakin ka lungsim sungah hong kilang khat in ah, Pathian hian a ṭha ber hi a phu a ni. Pasian pen a hoih pen tawh kilawm hi. Pathian hian a mawi ber hi a phu a ni. Pasian pen a kilawm penpen tawh amah kilawm hi. Keimahni a ṭha ber hi Pathian tan i hlan zel ang u. Ei lam pan a hoih penpen i Pasian adingin pia khia zel ni. Amen. Halleluiah. Amen. Hei, Zomi ṭawng hi a mawi ka ti em em a. Zomi pau pen hoih ka sa mahmah a. Te ka thiam ve chiah lo a. Ahi zongin ah siam lian lo ka hih manin ah. Hei, Tenu hi kan nu hian. Hei, Tenu ka lawmnu in ah. a sa ṭhin a, chuta ṭang chuan, enge part lo pe ve rawh te i ti ṭhin a. Zo la sa zel ahih manin ah, tua tak ciangin ah a part hong zui zel in hong ci in ah. Hrethiam em em lo chung khan ka lo sa ve ṭhin a ni. A khiatna theih lo pipi mah in ah ka lawmnu in ah hong sawl ahih man ka sa zel hi ci. 80% hi ka thiam lo, ṭawng hi maw? 80% bang pen tel lo ding hing ci. Ka risk kual vel a nih chu. Ka na sansat zel ing ci a khiatna pen maw? In ṭawng chu ka thiam lo a ni, mahsela Pathian awmpuina erawh ka lo hria a ni. Na pau ka theih lo hang Pasian ompihna bel ka thei hi ci. In fakna thawm, in worship thawm ah te nasa takin Pathian chenchilhna awm tih ka hria a ni. Pasian ompihna na biakpiakna sungah om takpi hi cih pen ka sungin ah tel mahmah hi. In ṭawng hre vek lo mah ila chu chu ka tan a tawk em em a ni. Na pau thei kei mah taleng tua Topa ompihna ka theih pen kei a dingin ah kicing ka sa lel hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa minthanna ngah ta hen. Ka rilru ah ka inbuatsaih laiin hei hi lo awm a. Sermon ding ka kigin laitakin ah hih ka lungsim ah hong om hi. A bikin Zomi kohhrante, mipuite Pathian tan in hlu em em tih hi ka rilru ah awm a ni. Ka lungsim ah bang hong kilang hiam cih leh Zomi pawlpi tuamtuamte pen Pasian a dingin ah manpha mahmah hi cih pen ka lungsim sungah hong suak hi ci. A chhan chu John a bung 4 chang 23 leh 24 a kan hmuh ang khan. A hangin ah Johan a lian 3 a neu 24na sungah i muh mah bangin ah. Pathianin tah khan a mi zawn min rawn hrilh a. Pasian in ah tua lai munah kua zong hiam cih hong hilh in ah. Thlarau leh tih takzet a amah chibai buktu a zawng tih min hrilh a ni. Pasian kuate zong hiam cih leh lungsim le kha, lungsim khempeuh le kha tawh amah a zong mite pen Pasian zong zong kik hi cih hong hilh hi. Amah in fak lai hmelte ka hmu ṭhin a. Amah na phatna melte uh ka mu a. Chibai in buk lai hmelte ka hmu ṭhin a. Amah na biak laite uh, na biak hun lai un ah na melte uh ka mu a. Pathian mi zawn zingin in tel chiang a ni. Pasian a zon mite lakah kihel hi uh teh ci-in ah ka tel mahmah hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa minthanin om ta hen. Hallelujah. Hallelujah. Thupui ah kan luh hmain. I thupi ah i lut ma-in ah. Lawmthu kan sawi ve leh duh a. Lungdam kohna themcik khat gen nuam ing. Kohhran inkhawm sawi ang khan mumal tak proper channel a awm a hetah. Kikhopna mah tawh gel dimdiamna na neih lam uh phawk ing. Chumi nih mek lai hun ṭha tak mai min lo pe hi lawmthu. Tuate ka lakah kote hun manpha mahmah nong khen man un ah nakpi tak ka lung uh dam hi. A bikin vawiina thuhriltu tur Pastor David chungah pawh lawmthu kan sawi a ni. A diakdiakin a tuni a Pastor David tungah zong nakpi tak ka lungdam hi. Tin, airport ah Pastor, Sia Peter in mi lo hmuak a. Sia Lian Bawi in ah Pa Pau tawh mah hong dawn ahih manin ah nakpi tak ka lungdam. A rawn inla i ang lutuk a. Kum 25 vel ang khan ka lo hmu ni. Kum 25 khong na sa ing ci. Lukhum te rawn khum a. Lukhu khong khu in ci. An tleirawl a rawn tir a ni maw ka lo ti a. Tleirawl cil mate, khangdawng cil hi ei ci-in ah ka mu kha hi ci. Hmanzan a kum zat min hrilh a, pu a lo ni reng a ni ti ka ti a. Zani a kum hong hilh leh bel ka pu ding na hi ci. Mawk peuhmah. Pastor chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Pastor pa tungah zong nuam ing ci. Le, a sawi tur tam tak awm a ni mah sela. Gen ding tampi tak om ta leh. Pathian thuchah sawi tur a ti ka nih avangin. Pasian kam vaikhak, Pasian kammal gen nuam ahih manin ah. Kha lam chu kan duh tawk rih ang a. Lungdam kohna lamte tua zah ci phot ni. Kei aiin ka nupui hian ṭawngkam a thiam zawk a. Ka zi kei sangin ah kam siam zaw in ah. Kinah zan lamah double a rawn sawi vek tur a. Zan lamah nitak ciangin ah hong gen ding hi. A ṭha awm e. Hetia ṭawng leh zel chuan hei hun hi kal chak duh dawn. Hih bangin ah hun kam i let tak ciangin ah hun tampi hong bei thei ahih manin ah ci maw. Zan lamah te nin rawn sawi dawn nia. Zanin ah, zan lamah ka lawmnu'n hong gen ding hi. Pathian thu kan chhiar ang a. Pasian kammal hong sim ning. Psalm number 100-na. Late number 100. Chang 1 aṭang. Tang 1 panin ah. Chang 1 leh chang 2 chiah kan chhiar ang. Tang 1 leh tang 2 bek sim ni. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaithla ang u. Pasian kammal ngai ni. Ram zawng zawngte u, Lalpa chawimawiin hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawngbawl ula, hla sa chungin a hmaah lo kal rawh u. Gam khempeuh aw, Topa tungah lungdamna aw gingsak un. Lungdamna tawh Topa na sem un. Ama omna ah la sa kawmin hong pai un. Korin thawn khat bung 13 cang 1 atanga cang 3 chhiar leh ka duh a. Korin masa a lian 13 a neu 1 panin a 2na sim leuleu ni. Mihring ṭawngte leh vantirhkoh ṭawngtein thu sawi mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar benthek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thuhril theihna neiin, thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lovang. Tin, mi retheite chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mah ila, ka taksa pawh kang turin inpe mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lovang. Korin masa a lian 13 a neu 1 pan 3. Keimah in mihingte pau a tuamtuamte, vantung mite pau nangawn ka pau theih hangin itna ka neih kei leh a bil a phuai, zam le dal tuah kitum tawh a kibang lel ka hi hi. Thuhilh siamna nei-in thusim khempeuh thei-in, na khempeuh thei-in, mualte kinsak zawh nading upna ka neih hangin itna ka neih kei leh ka kimanna bangmah om lo hi. Ka neih khempeuh midangte tungah pia-in Pasian nasepna hangin kihaltumna ka thuak ahi zongin ah itna ka neih kei leh ka phattuamna bangmah om lo hi. Thu thianghlim Lalpan kan zatan malsawm rawh se. A kammal siangtho i simte Topan i vekpi a dingin a thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hun ka nei dawn tih ka hriat khan thu pahnih ka rilruah a lo lut a. Hun ngah ing ci ka tel lianin ah thu nih pen ka lungsim sungah hong kilang in ah. Rawngbawlna tih leh beiseina tih kha a ni. Pasian nasepna cih le lametna cih hi thu nih hong kilang hi. Rawngbawlna tih kha ka sawi hmasa ang a, beiseina tih chu kan sawi hman leh kan sawi ang a, kan hman lo leh chu kan sawi lo mai ang a. Ṭha awm e. Pasian nasepna cih i gen ding a, i gen mana le lametna zong gen ding hi hang. Hmasa berah chuan rawngbawlna chu eng nge tih kha han sawi ṭan ta ila ṭha ang a. A masa in ah Pasian nasepna a mudaw i cih pen bang hiam cih gen nuam ing ci. Rawngbawlna taktak Pathian nena kan inkar aṭanga chang si lo hian rawngbawltute tih ṭhin hi a tih ve theih vek a. Pasian sapna ahih kei leh Pasian in nasep nading sapna ngah, teltakin ngah kei ta lehang Pasian nasemte sepzia khat pen kihih thei lel hi. He thu hi kan mamawh a nih ka ring a. Hih thu pen i kitangsap hi dingin ah ka lamen hi. Nizanah kan inbuatsaih a, zing dar 5 leh chanve vel thleng khan ka inbuatsaih awm e. Zani in ah na kiging in ah zingsang lam nai 5 le a langtan bang na kiging in, kiging hi leng kilawm hi. Kan inbuatsaih a, Pathian nen kan han leng dun a, hun kha lo kal chak riau mai nih chu. Zani ka kigin hun in ah Pasian tawh kizom kithuah ka hih manin ah hun pen manlang takin ah hong bei ziau mawk hi. Zing dar 6 vel khan kan mu ve chauh a nih chu. Zingsang lam nai 6 khawng in ah ihmu pan ing ci. Se Pathian min tichak a. Ahi zongin Pasian in hatna hong pia hi. Hun ṭha tak kan hmang a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Topan minthanna ngah ta hen. Amen. Kum 2012 khan Gospel Camping neiin Mizoram chhim lamah kan kal a. 2012 in ah lungdamna thu tangko in ah Mizoram mate sim lamah ka pai a. Chutah chuan an kohhran ṭhalai leader nen kan inkawm a ni. Tua lai munah biakinn ah a pawlpi khangno makaite tawh ka kithuah khawm kha uh hi. Ṭhalai hruaitu, ṭhalai leader ber a ni a. Amah pen khangno makai lian pen hi in ah. Chuta ka hnena a sawi chu mak ka ti khawp mai. Kei tung hong gen pen lamdang ka sa mahmah hi. Pathian rawngbawlna chanvo chelh reng chung si khan. A mudaw sungah kihel pipi mah in ah. Phurna reng reng a nei tawh lo va. Lawpna mahmah ka nei nawn kei ung ci. Upaten an ruat a nih avang chauhin a chanvo kha a lo chelh ve ṭawk ṭawk a. Pawlpi makaiten panmun khat a letsak manin ah a na len kiukiau kha bek hi in ah. Tih tur maw, a chanvo tih tur a nih avang chauh khan a lo ti ve hram hram a. Vaipuak a neih manin ah, a na sem hamham ci lei saklamte pan a na sem tantan a na hi hi. Dan ang chauhin a lo ti ve ṭawk ṭawk, rawngbawlna chanvo kha a lo chelh ve ṭawk ṭawk tawh a ni. Vaipuak tavuan khat dan lel in ah, a vaipuak pen nei in ah, thanem pipi in ci ni a maw taw, sem tantan hi. Ka sawi ang khan rawngbawl chakna leh phurna reng reng pawh a nei tawh lo va. Pasian nasep nopna, Pasian ading kipiakkhiat nopna, lawpna pen ama sungah om lo mawk hi. A member te pawh a ngaihtuah peih tawh lo. A member te, pawlpi mite zong a lungsim sungah om nawn lo khol lo hi. Thlarau boral turte pawh a vei pha tawh lo. Khamangthang, a mangthang suak dingte zong veina nei nawn lo hi. Thlarau bote pawh a hmangaih tawh lo tihna nih chu. Khamangthangte zong it nawn lo cihna hi. Ka rilru a awm ṭhin hei hi. Ka lungsim sungah hong kilang den hi. Rawngbawlna chanvo kan chelh chhan hi eng nge? Pasian in ah ama i nasepna sungah, a mudaw sungah panmun i neih, vaipuak i neihna a hang bang hi ding hiam? Kohhran kan awm chhante hi eng nge ni ang? Pawlpi ah, saptuam pawlpi sungah i omna a hang pen bang hi ding hiam? Lal Isua Krista mission chhunzawm hi a ni dawn lawm ni tiraw, kohhran awm chhan hi? Pawlpi, saptuam pawlpi cih pen Jesu i mission nasepna a zom ding hi lo ding hiam cin ka ngaihsun hi. Isua mission chu eng nge ni ang vawiinah hian? Jesu i mission pen bang hi ding hiam? Bo zawn a ni, bo zawn. A mangte zon nasep hi. Luka bung 19 chang 10 a kan hmuh chu. Luka lian 19 a neu 10 ah i muhna, i muh in ah. Lal Isuan Zakaia chungchangah khan he thu hi sawi a. Zekhe tungah Jesu in ah hih thu na gen hi. Boralte zawnga chhandam turin Mihring Fapa hi a lo kal a ni reng a ni tih. Hallelujah. Mihing Tapa pen a mangte zong dingah hong pai hi ci hi. Hallelujah. Luka bung 15 chang 30 aṭanga 31 ah chuan ti hian kan hmu leh a. Luka lian 15 a neu 30 pan 31na sung zong hih bangin ah i mu hi. Beram bo, duli bo, fapa tlan bo chanchin min hmuhtir leh Lal Isua sawi. Tumang ahi zongin ah, summang ahi zongin ah, tapa taimang thu Jesu thugentehna mu hi hang. Lal Isua Krista mission chu bo sengkhawm, bo Pa hnena hruai luh a ni. Jesu mission pen a mangte kaikhawm in ah, a mang groupte Pa kiangah tutpih pen ama nasep hi. Ka hmuh ve phak chinah kohhran hote pawh hian. Ka theih ciangciang in ah saptuam pawlpite in ah. Lal Isua Krista mission chhunzawm bo zawn aiin. Pasian Jesu i mission nasepna zop sangin ah. Intihhlimte kan ngai pawimawh tawh zawk. Kikholhkhop, ahih kei leh a piau a omkhop cih khawng khat veivei kithupi ngaihsut kha zaw kha thei hi. Kan nuam tih zawngte kan ngai pawimawh tawh zawk. Nuam i sak lamte khawng peuh a thupi zaw in kingaihsun kha mawkmawk thei a. Khu Mizoram ka hmuh ve phak chin ka sawina nih chu. Kei muh ciang Mizoram sung hong gen ka hi hi. Thalai level ah te. A khangno huam sung bangah. Kohhran pumpui level huap ah, kohhran pumpui huap ang te pawhin. Pawlpi buppi ahi pial zongin ah. Lal Isua Krista mission chhunzawmna aiin. Jesu i mission nasepna zop sangin ah. Building ropui te. Inn hoih mahmah, biakinn hoih mahmahte a kipan. Material ropui te. Van le na hoih mahmahte a kipanin ah. Thawhlawm tam leh tam loh te. Sumpi tam le tawm cih khawng ahi zongin ah. Kan ngai pawimawh tawh zawk a sin maw. Thupi sa zaw in ah tua bangin a kiom ta hi. Mizoram ah in rawn kal fo tawh ka ring a. Mizoram ah hong pai ngei zong om kha ni uh teh. A bikin Aizawl ah. A diakin ah Aizawl khuapi sungah. Mizoram khu ram changkang, ram ropui, ram hausa kan ni miah lo va. Mizoram pen gam hau, gam khangto hi nai peuhmah kei ung. Nimahsela kan biakinn te chu a ropui lutuk. Ahi zongin ka biakinn te uh pen a hoih a hoih hi. Ropui tak a ni. Nak na siat khia mahmah hi. Inkhawm ve pawh ngam om loh khop ten maw, a chhungte a ropui a nuam a changkang a ni. A sung pen na sia luai tak ciangah kikhop ngam huai lo zah phial in ah hoih hi. Thawmhnaw neih mawi loh deuh phei chu inkhawm ngei ngam chi ni lo reng. Puan silh hoih i neih kei leh bel kikhop ngam huai lo hi ci Mizo gamah. A ropui lutuk hi ni tawp mai ni. Thupi lua mahmah hi ci. Nimahsela. Ahi zongin ah. A ro bawk a. Ro. A ropui mah bangin ah keu. Mawte. Thupi mahmah napin keu ci ciat hi. A ro bawk a, a pui bawk hei ro ti omzia chu Pathian ompui loh ka ti dan chu. Thupi mahmah ahi mah bangin ah, thupi mahmah langkhat lamah, kha lamah kikeu mahmah thei hi. Pui deuh hian kan ro a ni. Thupi mahmah kawmin ah kha lamah ka zawngkhal uh hi ci. A chhan chu sawi ang khan Isua mission aia ngaih pawimawh zawk thil dang kan ngah. A hangin ah, Jesu mission hangin ah thupi ka sak zawk uh na tam lua hi. Chu chu ni tun hunah ka rilrua lian em em rawn lang chu tun hunah hian. Tu laitaka ka lungsim sungah hong kilang a lian mahmah hong kilang pen tua thu hi. Helaiah chuan biakin lian leh nuam zau ropui tak kan nei miah lo tiraw. Ya Malaysia biakin a hoih mahmah zong nei het khang maw taw ci. Mahse Pathian faka thinlung kehsawmna hmun a ni tlat. Hallelujah. Ahi zong Pasian phat in ah Pasian maipha zongin puak khapna, kitap khapna hi pen thupi sa hi. Isua vanga mittui luang hmuh tur awm tlat hetah chuan. Jesu hanga khitui luang muh ding om mawk hi ci. Amen. Isua vanga ṭap lai hmel hmuh tur an awm tlat hetah chuan. Jesu hanga a kap lai melte ka muh pen angtang ing ci. Khutah chuan awm tawh lo. Hua lamah ahih leh muh ding hamsa pian ta hi. Zoram lamah chuan chutiang hmuh tur awm tawh lo. Zogam lamah bel tua bang hamsa pian ta hi. Dan angin kan kal a. Ngeina dan khatin kipai in ah. Tih tur a nih avangin kan ti a. Sep ding ahih man kisem hi lel in. Inkhawm hun a nih avangin kan inkhawm ve a. Biak hun ahih mana biakinn ah kizuan hi mai in ah. Kan taksa chu kan va hlan a. Pumpi bel biakinn tungin. Kan thinlung erawh Lalpa lam a hawi lo. Lungtang bel Pasian lam na nga lo zanzan thei. Engtin nge Samuela hnenah Pathianin Davida chungchang hriak a thih dawn khan a sawi kha? David sathau a kinilh dingin a kamsang Samuel tungah Pasian bangcin na gen hiam cih leh. Mihring chuan pawn lam lan dan a thlir ṭhin a. Mihing in ah a pualamte bek en in ah. Lalpa erawh chuan thinlung a thlir zawk. Hallelujah. Pasian in bel lungtang en zaw hi ci. Kan biakin ropui leh ropui lo hian Pathian a lawm lo. I biakinn hoih le hoih lo Pasian lungdamna kinga hi lo a. Pathian lawmna awm lo chutah chuan. Pasian lungkimna zong biakinn hoih le hoih lo a kinga masa hi lo hi. Kan dress mawi leh mawi lo ah Pathian lawm leh lawm lohna awm lo. I puansilh hoih le hoih lo ah zong Pasian lungkimna om hi tuan lo in. Thinlung Lalpan a en ṭhin. I lungtang Topan hong en hi. I thinlung Lalpan a en a ni. Na lungtang Topan hong en hi. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Chu chu ni ropui ka ti em em ka rilrua worship laite lo lang chu. Biakbiak khop laitakin ka lungsimah hong kilang thupi ka sak mahmah pen tua thu hi. Johana leh, Chanchin Ṭha Johana bung 4 chang 23 leh 24 ka rawn sawi hmasak ang khan. Lungdamna thu sunga i gensa om mah bangin ah. Pathian mi zawn chu thinlung leh tih takzeta amah chibai buktute an ni. Pasian a zon mite bel thumanna le cihtakna le kha tawh amah a zong a bia mite pen Pasian in a zong hi. Chu chu ni Zomi unaute ropui ka ti em em ṭhinna lai tak chu. Zomite thupi kong sak mahmah, Zomi ka sanggamte thupi kong sak mahmah pen Pasian na zon tangtang uh tua pen thupi kong sak penpen na mun hi ci. Tu pawhin fak hla sain Pathian thu rawn hril sela. Kua kua in phatna la hong sa in Pasian thu hong gen ta leh. Thinlung zawng zawngin in lo dawngsawng ṭhin hi. Lungsim takpi tawh ngai in ah tua Pasian kammalte na san man un lungdam ing. Halleluiah. Thinlung zawng zawng Lalpa tan in lo hlan nghal thei mai hi a ropui ka ti ni. A lungtang khempeuh Pasian na piak pahpah thei uh pen thupi ka sa mahmah hi. Mahni Zomi khawmpui, conference ah khan crusade pui ah khan ka lo kal ve kei pawh. Zomi conference pawipi khat ah khatvei ka pai khin a. A ropui ka van ti em. Thupi ka sa lua mahmah hi. Pathian tan in thinlung, in rilru, in taksa in hlanna kha a mawi hi ka ti lutuk a ni. Pasian a dinga lungtang, lungsim, pumpi kha na ap pahpah uh pen kei a dingin ah thupi lua mahmah in ah etlawm ka sa lua mahmah hi. Ka sawi nawn leh duh hei hi. Ka gen kik nuk kik nuam lai hi. Kan ramah chuan Pathian tana nun, thinlung, taksa hlan phal pawh kan awm mang tawh lo nih chu maw. Ko gamah ahih leh, ko omna ahih leh, lungsim kha pumpi Pasian a dingin ah kipiakhia taktak ding pen haksa mahmah ta mi, kitawm mahmah ta mi. Lan mawi loh kan hlau a. Mi in muhna a kilawm lo ding ka lau kha uh a. Kan makeup te kha a pherh ang tih kan hlau a. Makeup te khawng na sia mang kha leh cih ka lau uh a. Ka mittui tlak chuan ka eyebrow a pherh ang tih te kan hlau a. Ka mittui kia leh pen, ka mitmul tuh pen na kia kha leh cih khawng ka lau uh hi. Pathian hi kan chungte avang chuan Pathian hi kan fak ngam lo kut a. Tuate hangin Pasian pen phatzah dingin ah kiphat thei lo na hi hi. Balh te kan hlau a. Cinit ding khawng lau in ah. Nangni chu ni lo, lamtualah chhuatah in bawk thlawp mai a. No bel lamtual ah pusuak khia in a utte bok in ah. Pathian vangin mittui luang zawih zawih in ṭap hawm hawm mai te. Pasian hangin a mittui luang in ah kap baba khawng ka zak tak ciang. Chu chu ni Pathian tan in hlu ka tih chhan chu. Tua hangin ah no pen Pasian a dia mi manphate hi teh kong cihna tua hang hi. Halleluiah. Topa min phatin om ta hen. Kan biakinn ropui takah te, kan dress mawi takah hi te, heng ho te hi Lalpa tana kan hlut leh hlut lohna lantirtu ni lo. I biakinn hoih le hoih lohnate le i puansilh nikten hoih le hoih lohnate pen Pasian a dingah i manphatna tehna in kizang thei lo a. Thinlung hlantute hi Lalpa tana mi hlute kan. Lungtang Topa a piate pen Topa dingah i manphatna kitehna hi gige hi. Lalpa chu fakin om rawh se. I Topa minthanna ngah ta hen. Le, hei hi ni ka sawi duh chu. Hih hong gen nuam lai ing. Thlarau bo, Pathian lam hoi lo a kan am tihte hi thlarau bote a na zongin a va hmangaih ngawt theih miah loh. Khamangthang i cihte, Pasian a lehngatsan i cihte pen ei utdan in ah it mawk tawm theih lo hi. A pawng a takin thlarau bote hi a vei ngawt theih miah lo a nih chu. Khamangthang pen ei ut thu tawh kivei mawkmawk thei lo hi. Chumi awmzia chu drugs addict te, zu ngawlvei te, ruihhlo ngawlvei te hmangaih an har lutuk. Tua mah bangin ah zu khamkham ahih kei leh khamtheih nguih theih hi in ah a it huai lo a ngaih bang lote pen it ding taktak pen baih lo hi. Chhungkua pawh an ninawm maw? Innkuan sung nangawn ah kining thei hi. Buaina an chawk chhuak a. Buaina hong bawl den uh a. Insualna te an chawk chhuak a. Kitot kilainate hong piangsak in ah. Chutiang mi chu an ni tiraw. Tua bang mite pen hmangaih har deuh asin an ni. Itna, it ding hamsa mahmah mite hi. A dik tak chuan thlarau bo mi ṭhenkhat midang a kan ṭhian chhungkaw hran daih chu sawi loh. Khamangthang innkuan dang gamla peka omte gen lo. Kan chhungte, kan fate ngei pawh. Innkuan sunga i unau i sanggamte i tate. Mihring aṭang hi chuan kan hmangaih zo lo. Mihing tha bek tawh it zawh ding pen baih het lo, ki-it zo lo hi. Sawi ang khan Mizoram Aizawl lampang ngei mai pawh. I gen mah bangin ah Mizoram Aizawl lam bangah. Zu ngawlvei kan tam em em a. Zu lungvei pen ka tam mahmah uh hi. Drugs addict an tam em em a. Khamtheih guihtheih i matcip tampi tak om uh hi. Mipa hmeichhia in kan ni chung chu. Numei zong hi ei, pasal zong hi ei. Chhungkaw tam tak chuan tuna ka sawi ang khan. Innkuan tampi takte in ah tua bangin ah. An fate. A tate uh. An pasalte. A pasalte uh. An unaute. A sanggamte uh. An chhungkhat laina an thisen zawmpui ngawih ngawih an ni. An innkuan sung sisan kizoppihte nangawn pen. Nimahsela an chenpui peih lo. Tenpih nuam lo hi. Omkhawm nuam lo hi. Center i cihte ah koih in ah. Home ah te an dah. Home a cih uh, tua bang mite kikepna innte ah va koih in ah. Oh, rehab kan tih ang ci, ruihhlo ngai enkawlna te an dah. Rehab. A diakin ah khamtheih nguihtheih a zang mite kikepna mun khawng kipuak in ah. Awm lo se chhungkua kha nuam an ti zawk. Om kei le uh innkuan nuamsa zaw uh hi. An ninawm ve em bawk a ka sawi ang khan. Tua zong a man mah hi, ninhuai lua uh hi. Ruih tur an zawng reng a ninawm ve deuh an ni bawk a. Khamtheih ding bekbek ngaihsun uh ahih manin ah ninhuai lua mahmah hi. Hralh ruk tur an zawng reng a. A guk zuak ding mate, pot ding bekbek zong den uh ahih manin. Hralh ruk theih loh pawh hi nei lo a buaithlak lo. Pot theih loh zong nei lo mate, zuak sim theih loh zong nei lo. Sartin te an hralh a. Singat nangawn zuak khia in. Gas bur te an hralh a. Gas bung khawng zuak in ah. Guitar chungah a te khan buhfai te an thun a, an hralh a te khan a or chhuak. Guitar sungah antang khawng thun in ah zuak sim un ah. A buaithlak lutuk, hralh tur hi an hre thei em em. A buaihuai mah, amah zuak ding thei mahmah uh hi. Chung ho chu camp an han luh ve te hian, camping an han kal ve te hian. Tua bang mite camp khawng a hong tun uh tak ciangin ah. An camp chhuak piangthar a rawn chhuak te hi. Camp sung panin a piangthak sa in hong pusuah tak ciang. An chhungte hian an lo ring zo tawh lo reng reng. A innkuan mite in um zo nawn lo hi. Mami saw i u camp a rawn chhuak a nia. Pawisa dahkhawmna safe kha kalh ṭha rawh u, an ti. Na u camp pan hong pusuak khia ahih manin ah sumte hoih tak kem un, hoih tak kalh un kici hi. A buaithlak lutuk maw? Buaihuai lua mahmah hi. Chuvang chuan an awm loh khan chhungkua nuam an ti zawk. Tua ahih man tua bang mite pen innkuan sung om loh tak ciangin a dangte nuamsa zaw mawk hi. An tel lo khan chhungkua kha an hlim zawk tlat. Amau om kei leh innkuan pen nuamsa mawkmawk hi. Chu chu ni mihring aṭang chuan. Leitung lam pan bel tua hi dan, tua dan lian hi mawk hi. Thisen kan, a nge ni, midang daih chu sawi loh. Midangte gen nai kei o. Kan thisen zawmpuite ngei pawh kan hmangaih zo lo. I sisan kizoppih i sanggamte nangawn pen it zo lo hi hang. Thlarau bo i vei a i hmangaih avangin i mittui voi khat tal a luang tawh em? Kha mangthangte na veina hangin ah na mittui khat vei beek a luang nai hiam? Thlarau bo hremhmun a liam mai turte avang hian i mittui voi khat tal luang tawh em? Khamangthang hell khuk sunga a tung dingte hangin ah khatvei bek na mittui a luang ngei hiam? Kan retheihna avangte. I haksat thuakna hangte in. Kan tlakchhamna avangte. Kisangsap i hauh manin. Mahni inkhawngaihna avang chuan ṭah mai hi awl khawp mai. Ei le ei kihehpihna hang khawngin kap ding khawng baih in ah. Mittui tlak mai hi awl khawp mai tiraw. Mittui a luan ding baih mahmah lel hi. Nimahsela thlarau bote hmangaih avanga mittui tlak chu harsa ṭha. Ahi zongin a khamangthangte a dingin mittui luan bel baih lo mawk hi. Thlarau bo hremhmun a kal mai turte hmangaih a vei thei turin enge kan mamawh vawiinah hian? Hell khuk a pai ding khamangthangte i vei theih nadingin ah tuni bang hi mawk ding hiam i kitangsap pen? Chatuan hremhmun a, chatuan a meipui a kang mai turte hmangaih thei tur hian enge kan mamawh tun hunah hian? A tawntungin meilipi sungah a kangtum ding, a tung dingte i it theih nadingin tuni i kisap bang hi mawk ding hiam ute naute? Pathian hmangaih, Lal Isua he khawvela rawn kal chhante kan hmangaih ve theihna tur chuan. Jesu in ah leitungah hong paina a hang amah itte en zong i it theih nadingin ah Pathian kan hmangaih hmasak a ngai a ni. Halleluiah. Pasian i it masak kul ding hi. Halleluiah. Pathian kan hmangaih hmasak ve phawt a ngai hetah hian. Pasian i it phot kul ding hi lai mun panin ah. Tirhkoh Paula chuan heti hian a sawi a. Paul in ah hih bangin na gen hi. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni, a ti. Pasian Khazih i itna in kei pen hong sawlkhia hi ci. Chumi awmzia chu enge kan tih chuan. Tua khiatna bang hiam i cih leh. Rawng a bawl chhan chu Pathian hmangaihna aṭang a ni. Paul in Pasian na a sepna pen koi teng pan pai hiam cih leh Pasian Khazih itna pana hong paikhia tawh aman Pasian na a semna hi hi. Pathian rawngbawlna chanvo a chelh chhan chu hmangaihna vang a ni, a tihna a ni. Sawltak ahihna Pasian nasepna a letna vaipuak a neihna pen itna hang hi ci-in aman a na gen ahi hi. Pathian hmangaihna, Krista hmangaihna chu. Pasian hong itna, Khazih hong itna pen min nawr kaltu a ni, a tihna a nih chu. Kei hong tawsawn, hong om mawkmawksak thei lo pen hi a ci nuam ahi hi. Ka sermon chhan a ni, a tihna a nih chu. Sermon ka piakna, hun ka zatna hang pen min turtu, ti lo thei lo a min siamtu a ni, a tihna a nih. Sem lo thei lo, gen lo thei lo a hong bawl pen Pasian itna hi a ci nuam ahi hi. Nichina ka sawi ang khan. Dena ka gen mah bangin ah. Mi ṭhenkhat chuan an chanvo a nih avangin an ti hlawhtling a. Nasep a neih manin ah, panmun a neih manin ah a sem hi in ah. Ruat an nih avangin an ti hlawhtling a. Panmun khat a kigot manin ah a sem hi mah hi in ah. Nimahsela tirhkoh Paula'n a tih chhan a sawi chu hmangaihna, Pathian hmangaihna a ti. Pasian itna hangin ken a kuankhia hi ing, a semkhia hi ing ci hi. Halleluiah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Enge kan tih chhan, enge rawng kan bawl chhan, enge chanvo kan neih chhan i lo in en nawn teng keini. Pasian na i sepna a hang, a mudaw mi a dai i kihelna a hang, Pasian a dinga i kipiakkhiatna a hang pen bang hi mawk hiam cih pen ei le ei i kitel ding thupi mahmah hi. Pathian hmangaihna aṭanga chhuak a ni em? Pasian kiang pana, Pasian itna pana hong gahkhia hi hiam? Lan mawi kan duh vang chauh nge ni? A kilawm ciang i ngaihsutna hang ahi kha hiam? Tih hlawhtlin ve hrim hrim kan tum vang nge ni? Sep ding khat lawhcinsak limlim ding i ut man khawng peuh ahi kha hiam? Pathian hmangaihna aṭangin kan ti. Pasian itna pana i sep hi zaw, koi hi zaw? Chu chu pawimawh hlein ka hria. Tua pen thupi mahmah dingin ah ka lamen hi. Le heti hian sawi chhunzawm leh ang. Hih danin hong gen kik ning. Engtin nge Pathian chu kan hmangaih thei ang? Tua hi leh bangci bangin ah en Pasian it thei ding i hiam? He lai tak hi pawimawh ka ti khawp mai. Hih lai mun pen thupi mahmah dingin ah lamen ing. Pathian chu engtin nge ka hmangaih ve ang? Pasian pen bangci bangin ken it kik thei ding ka hi hiam? Keiman a ka experience aṭanga pawimawh tak pakhat ka sawi duh chu. Kei i thuakna, kei i sinna tungtawnin ah kong gen nop khat in ah. Pathian hnenah amah hmangaih thei turin ka dil ṭhin. Pasian kiangah amah a it thei dingin ah thu ka ngen zel hi. Nimahsela a na zawng maw, voi tam tak pawh kum khat chhung hian chumi ṭawngṭaina chu ka nei, ka hmang phal lo va. A na zawngin he ṭawngṭaina hi ka hmang phal lo. Hih thunget thupi pen a mawkmawk a thunget dingin ah ka phal kei a, a gennopna a takpi a Topa kiang ka nget thu khat hi ci. Ka ṭawngṭaina ngaihhlut leh ka duh em em bik a ni a. Ka thunget prayer request te lakah ka deih penpen ah Topa nang hong it theisak in cih pen hi ci. Lalpa, he nun hi. Topa, hih ka nuntakna pen. Nangmah hmangaihna in chhungkhat rawh tiin. Nang itna tawh hong dim in ci-in ah. Ka ṭawngṭai ṭhin. Thu ka ngen den hi. Ka sawi zawh khawngaihin ṭawngṭaina lo sawi lawk ang. Thungetna khat nei khawm pak ni. Lalpa tiang. Lalpa. Ka nun hi. Ka nun hi. Ka thinlung hi. Ka thinlung hi. Nangmah hmangaih thei turin. Nangmah hmangaih thei turin. Nangmah hmangaihna in min chhungkhat rawh. Nangmah hmangaihna in min chhungkhat rawh. Isua hmingin ka dil e. Isua hmingin ka dil e. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Mi ṭhenkhat chuan sawi ang khan rawngbawlna ah hian. Mi pawlkhat te in ah Pasian nasepna sungah. Hniam leh sang deuh te. A niam le a sang deuh ci ahi zongin ah. Rawngbawlna hian a te leh a lian deuh te. Pasian nasepna a lian zaw deuh, a neu zaw deuh ci ahi zongin ah. A ropui leh a nep deuh bik te awmin an ngai ṭhin mi ṭhenkhat chuan. A thupi le a thupi khol lo om hi ci-in mi pawlkhat in ah ngaihsun kha uh hi. Ngaih pawimawh bik leh ngaih pawimawh loh deuh te an nei ṭhin. Thupisak le thupisak lo deuh khong nei thei zanzan hi. Mahse ni lo. Ahi zong hi lo hi. Eng pawh mai hi. Na khat peuhpeuh ahi zongin ah. Pathian rawngbawlna a nih chuan. Pasian nasepna ahih phot leh. Pathian puala kan ti a nih chuan. Pasian hanga i sep i hih ahih nak leh. Pathian vanga i ti a nih chuan. Pasian hanga i sep ahih leh. A lian tawk a. Lian thupi hi lel hi. A ropui em em vek a ni. Thupi mahmah khin lel hi. A chhan chu. A hangin ah. Lei leh van Pathian hna kan thawk tlat a ni. Halleluiah. Lei le van a bawl Pasian na a semte hi hi. Lei leh van Pathian puala ti kan ni tlat. Lei le van Pasian a dinga a semte hi hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Chuvang chuan hei hi lo ni ta. Tua ahih manin ah hih. I thawhlawm thawh te kha a nep ta hauh lo mai. Na sumpi piak pen bel thuneu hi lo hi. Halleluiah. I inkhawm te hi a nep ta hauh lo mai. Na kikhop biakinn sung na tut zong thupi hi. Chatuan van Pathian hnen thleng phak rawngbawlna nei tlat. Halleluiah. Tawntung Pasian kiang a tung Pasian nasepna khat mah hi. Halleluiah. Amen. I chanvo te. Nang i vaipuak na panmun. I hmunphiah mai mai te. Munphiat bek ahi zongin ah. I chhuat nawh te a ni. Sual nawt bek ahi phial zongin. Chair ṭhutna i lo rem te. Tutnate na golh ahi zongin ah. Music tum te. Music a tumna ahi zongin. Kan zai engkim mai kha. Pasian min phatna ahi zongin ah a vekpi in ah. A nep hauh lo van Pathian rawngbawlna ni. Neu thuneu hiat lo in Pasian nasepna lianpi khat hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. I Topan phatna ngah ta hen. I chanvo kha lo ngaihlu rawh. Tua ahih manin na vaipuak pen thupi takin ngaihsun in. Chanvo i pek i nih kha Pathian puan lo ti hlawhtling ngei ngei rawh. Tua ahih manin ah vaipuak na neih khat pen Pasian min hangin ah tangtungsak pelmawh in. Kan rilru ah hei awm se ka duh. I lungsim ah hih om den leh ut ing. Kum 2025 hi. 2025 pen. Rawngbawlna chanvo hlen vek kum ah i puang ang u. Halleluiah. Lungdamna thu ahih kei leh vaipuak i neih i zawh kum dingin ah pulak ding hi hang. Hei kan thupui pakhat ni se ka duh. I thupi khat hi leh ut ing. I rawngbawlna kha hlen rawh ti hi. Na Pasian nasepna pen a dawn dong, na zawh dong paisuak in ci-in ah hong gen nuam ing. Kan thinlung ah lo vong ila. Tua pen i lungsim sungah kem lehang ka ut hi. Hun a kal duai duai mai, thusawi nuam lutuk a. Thu ngen nuam lua in a hun na pai pai mawk hi. Ṭawngṭaina thusawi zawh hin ṭawngṭaina hman ka duh leh si a. Thugen khit tak ciangin a thungen nuam lailai tak ciang a. Duh tawk a Zomi an sermon ka van chak em. Zomi in deih takin thugen nuam sam ing ei. Ka sawi a, thu ka sawi a, a lehkha lo nghah zel a ngai a, a bung ṭhin a nih chu maw. Ken ka gen tak ciangin a, ka mung let tak ciang a, na kitat zel hi. Ngawr, kumin chhung zawngin nasa zawkin ka lo inzir ka inṭawng hi. Tukum sungin a, Zomi pau in a, sermon thei ding na kiging ding hi. Amen. Next year ah chuan Zomi pau in ka sermon thei tawh ang. Kum kik a pen Zo pau tawh sermon ziahziah thei ta ding hi. Chu tur chuan aw, next year ah ka rawn kal leh ang. Kum kik a hong pai ding hi. Aizawl veng pakhat kohhran chowkidar chanchin ka hrilh duh cheu a. Aizawl veng khat a piada khat i thu hong hilh nuam ing. Thu hong gen nuam ing. Kohhran lian tak an ni. Pawlpi lian mahmah khat hi. Kohhran chuan chanvo engkim an ruat fel a. Pawlpi in ah amau panmun ciatciat a vekpi in ah koih dimdiam in ah. A lian ber aṭanga te ber thlengin. A lian pen panin ah a neu pen dongin ah. Electric bill, tui bill pe tur thlengin an inruat ṭhin a. Electric bill te, tui bill te pe ding nangawn in ah kiseh dimdiam uh hi. Tui bill, electric bill pe tura an ruat chanvo neitu kha ṭum khat chu a remchang lo hlauh mai a. Khatvei tui bill le electric bill a pe ding pa a seh pa uh pen hong lem lo in ah. Chowkidar hnenah chuan lo pe, tui bill, electric bill pe turin chowkidar chu an tir ta a. Tua pa in ah piana pa kiangah kei man lo ka hih manin ah tui bill te, electric bill te hong piaksak in ci-in ah ngen in ah. Chutah chowkidar chuan. Piana pa in ah. Pathian hmaah mittui tla a lawmthu sawi chungin electric bill kohhranin pe tura an lo ruat avang ringawt khan ṭap chungin Pathian hnenah lawmthu a lo sawi nih chu. Tua laitakin ah tua piana pa in ah. Hallelujah. Electric bill le tui bill pe dingin ah pawlpi in kei hong seh pen ci-in ah lungdam in ah mittui luang in ah Topa tawh lungdam ko hi. Pathian hmangaihna aṭang chuan electric bill pek ringawt pawh kha mittui tla lawmthu sawina tham a ni ta. Hallelujah. Pasian itna pan a hong gahkhia ahih nak leh electric bill, tui bill piak bek nangawn zong lungdam ko a, khitui luang a lungdam ko khopna cing hi. Amen. Mi ṭhenkhat chu pastor te an ni an lawm chuang lo. Mi pawlkhatte pastor hi-in ah a hang lungdam thei tuan lo hi. Evan te an ni an lawm chuang lo. Evangelist hi-in ah lungdam thei tuan lo hi. Upa te an ni an lawm chuang lo. Upa makai hi-in ah lungdam thei tuan lo hi. Thuhril rawngbawlna te an ni an lawm chuang lo. Thu gengen in ah a hang lungdamna om tuan lo hi. Electric bill pe mai mai kha mittui tlak phahna lawmna a ngai a nih chuan. Electric bill pia pen in ah mittui luang liang a lungdam koh theihna ama dingah suak mawk hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Rawngbawlna hi te lua a awm lo. A mudaw i cih Pasian nasepna pen a neu lua a om lo hi. Nep lua a awm lo. Thupi lo lua cih om lo hi. Lalpa pual, van Pathian lei leh van siamtu pual rawngbawlna a ni tlat. Hallelujah. Pasian a ding a i sep ahih nak leh lei leh van pia bawl Pasian a ding i sep peuhpeuh a neu lua khat zong om lo hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. I Topa in phatna ngah ta hen. Le, a tawp lam atan. A tawp lam a dingin ah. Ringtu nun hi. Khristian nuntakna, thu um mite nuntakna. Beiseina sermon chu kan sawi hman dawn lo nasa ni. Lametna bel gen man nawn het kei hang hi. A rem a nih leh hun ṭha Lalpan min la pe ang aw. A kul leh Topan hun pe kik ding hi ci-in lamen hang. Ringtu nun hi mitdel sai khawih, hei mitdel sai khawih ang hian an sawi ṭhin a, an ngai ṭhin a. Thu um mite nuntakna pen mittaw sialkhau le hi loin mittaw sai khawih mate. Mittawte in ah sai a khawih uh tawh, tua tawh kigente hi. Mitdel pakhat chuan sai a va khawih a. Mittaw khat in ah sai a khut tawh khawih in ah. A beng a khawih a ni. A bil khawih hi. Report a rawn pe a. Report hong pia in ah. Sai chu. Sai pen. Thlangra ang hi ni ti. Thlangra buh ṭhapna. Lawhpi dan hi ci. Sia pon kan a hre tawh lo, a hre. A rei tawh lo tuk a lawm. Thlangra kher kher chu. Kan sawi thui deuh tawh nge ni tawh. Sai chu thlangra ang a ni a ti. Sai pen lawhpi dan hi ci-in ah report pia hi ci. Mitdel pakhatin a va khawih ve leh sai chu. Mitdel khat in, mittaw khat in ah sai hong khawih leuleu in ah. A nawn kha a va khawih a, a nawn kha. A nawn. A mawl khawih in ah. Chutah report a rawn pe leh a. Report hong pe leuleu in. Sai chu rul ang hi ni a rawn ti. Sai pen gul tawh kibang hi hong ci leuleu hi. Le mitdel pakhatin a ngo chang tak a va khawih leh a. Mittaw khat in ah a ha hong khawih in ah a ha pak. Report a rawn pe leh a. Report hong pe leuleu in ah. Sai chu thing chang tak ang a ni a rawn ti leh. Sai pen sing khauh mahmah tawh kibang hi ci-in ah report hong pe leuleu hi. Sai pakhat chuan a dul bang chhah khauh lai tak kha va khawih leh a. Mitdel pakhat chuan sai kha. Mittaw khat in ah a gilpi hong lawng leuleu in ah. Sai chu bang chang tak ang a ni a rawn ti ve leh ni. Sai pen i bang. Bang, aw, i chang, aw. Kawm tawh kibang khat hi ci-in ah gen leuleu hi. Mitdel pakhatin a mei a va khawih ve leh. Mittaw khat in ah a mei hong khawih leuleu in. Sai chu hruizen ang a ni a rawn ti ve leh. Sai pen khahual tawh kibang hi ci hi. Sai an khawih vek a. Sai bel khawih kha tek uh a. An report pek dan a inang lo ṭheuh a ni. A yang a thupuak uh a report uh pen a vekpi in kibang lo hi. An hriat dan a inang lo ṭheuh a ni. A theih dan uh kibang lo hi. Ringtu nun Lal Isua nungzui pawh hi. Thu um mite, Jesu nungzuite zong. Isua zui theuh si hian. Jesu nung i zuih kawmkawm mah in ah. Kan report pek dan hi inang lo fur mai ni tawh. I report piak dan kibang lo hi, mate, na ci uh hiam? Kan hriat dan hi inang lo fur mai ni. I theih dan, i tel dan kibang lo hi. Mi thenkhat chuan hetiang deuh hian an Isua nungzui hi an sawi a. Pawlkhatte in ah Jesu nungzui pen hih bang hi ci-in a gen uh hi. Ṭahna ni an ti. Kahna hi ci uh. Tawrhna ni an ti. Thuakna hi ci. Mittui tlakna kawng a ni an ti. Mittui luanna lampi hi ci. Channa kawng a ni tiin an sawi ṭhin. Supna lampi hi ci-in a gen uh hi. Hrehawmna kawng a ni tiin an sawi ṭhin. Gentheihna lampi ci-in a gen uh hi. Chutiang chuan an hmu a. Tua bangin mu uh hi. Chutiang chuan an hre ṭhin. Tua bangin a tel uh hi. Kei kum 14 chhung Isua ka zui ve tawh a tunah hian. Kum 10. 14, 14. Kum 14 sung Jesu nung ka zui khin ta a. Rei tak chu la ni lo. Rei tak chu la ni lo. Sawt bel hi nai lo hi. Nimahsela ka experience kum 14 chhung aṭang ka sawi duh chu. Kum 14 sunga ka sin thute tungtawn ka gen nop thu in ah. Ni e, Isua hnung kan zui avang hian. Jesu nung i zuihna hangin ah. Harsatna zawng zawng a bo vek chu ni lo tawh. Hamsatna, haksatna cih bel om veve lel maw tawh. Buaina leh lungngaihna awm tawh lo chu ni lo. Buaina le lunghimawhna om nawn lo hi tuan kei. Isua nungzui hi. Jesu nungzui pen. Mihring ngaih a kawng ngil pet pet chu ni hauh lo. Lampi nuam, lam hoih bek a tot den hi khin lo in ah. Nimahsela Isua nen chuan. Ahi zong Jesu tawh ahih nak leh. Vanram a chang ṭhin. Hallelujah. Vangam tawh kibang lel hi. Hallelujah. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amen. Isua nen chuan vanram a chang ṭhin alawm. Jesu tawh ahih nak leh tua haksatnate pen vantung gam mah tawh kibang lel hi. Isua nen chuan natna khumah pawh vanram a chang ṭhin. Hallelujah. Jesu tawh ahih nak leh i natna, hallelujah, lupna tung zong vantung mah hong suak thei hi. Isua nen chuan retheihna pawh vanram a chang ṭhin. Jesu tawh ahih nak leh gentheihna zong pen daihna nopna vantung tawh kibang hi. Topa min phatin om ta hen. Chu chu ni. Tua hi ka gen nop. Kei chuan. Kei in ahih leh bel. Isua nungzui hi. Jesu nungzui pen. Hlawkna hlir a ni ka ti. Hlawkna. Hlawkna. Metna vive hi ci-in ah ka sim hi. Hallelujah. Amen. A chhan chu maw. A hangin ah. Isua vanga chan hi ka neih ka hre taktak lo kei chu. Jesu hanga ka sup taktak tam thei keng ci. Isua vang hin ka hlawk char char kei chu, hallelujah. Jesu hangin ah ka metpih ziahziah hi. Hallelujah. Isua hnung ka zui tirh leh ka tun dinhmun chu inthlau tak a ni. Jesu nung ka zuih cil leh tulaitak ka nuntakna pen nakpi tak kikha hi. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa minthanna ngah ta hen. Isua nungzui hi maw. Jesu nungzui pen. Hrehawm ti tawk velin a zui ve thei. Genthei haksa kisat ciang khawng bek a zong zui thei hi. Lalpa a harsa em a ni ti vel khan, khami level ah khan a zui thei. Topa hamsa lua ei cih level ciang tawh zong kizui thei hi. Nimahsela Isua nungzui hi. Ahi zong Jesu nungzui pen. Zui taktak chuan maw. Zui taktak lehang. Hlim takin a ni. Hallelujah. Lungdam takin kizui hi. Hallelujah. Lawm takin a ni kan zui ni. Lungdam takin a kizui hi. I Topa in min phat in a. Hallelujah. Phatna kei bang ta hen. Tua thu pen hong gen nuam hi mawk hi. Ni a chang chuan kan mittui te pawh a luang ve a. Ai, hi mah ei, khat veivei i khitui zong luang mah e. Nimahsela ka ti ṭhin. Ahi zongin ah gen zel ing. Hmangaihte tana ṭah te chu nuam em mai. I itte a ding i kah bel nuam hi lo maw? Tlangval ho pawhin bialnute ngaia ṭah te chu nuam alawm tiraw. Tangvalte in zong na lawm ngaihte uh ngaihna na kah uh pen nuam na sa uh hi. Nula ho pawh bialpate ngaia ṭah hem hem te chu nuam deuh asin. Nungakte zong a lawm ngaih tangvalte ngaia kap baba pen nuam lel hi. Hei, Valentine's Day kan hma lawkah a awm a. Chitumia ni pen i maicik a om in ah. Chocolate dong hnem leh hnem lo deuh te kha awm thei mai thei ni. Chocolate khawng pawlkhatte in ngah ding, pawlkhatte in ngah lo ding. Pangpar dong tlem leh tam te pawh kha awm thei mai thei ni. Pang ngah leh ngah lo khawng om ve ni mate. Kan hrethiam ta rawh ka sawi chu. Ka gen thei siam ang maw taw. Hmangaihte avanga ṭah chu na lo. I itte a dinga kap pen na kisa lo hi. A nuam lutuk. Nuam lel hi. Kan hmangaihte lah khan anmahni avanga kan ṭap a ni tih an hriat phei chuan an lawm lutuk. I ngaihte in lah ama hanga lunglenga kap hi ci hong theih lian pen nuam mahmah uh hi ci. Kei pawh kan inngaihzawn lai khan. Ka kingaih lai un ah. Amah vangin ka mittui te pawh tla ve ṭhin. Ama hangin a ka khitui khawng zong luang zel. Amah hi chuan min duh vak lo a tirah chuan. A cilin kei pen hong ngai khol lo se hi. Inṭhen ang te a ti a. Kikhen ni khawng pen hong ci thei in ah. Ka duh lo che te a ti a. Hong deih keng hong ci na. Ka mittui te luang ṭhin a ni. Ka khitui hong luang zel hi. Mahse khang zawng zawng kha. Ahi zong tua khempeuh pen. Ka hmangaih let a min hmangaih zawkna tur hmanrua kha lo nia. Ka itna hong san tak ciang hong it mahmah nading ka thalawhlawhna na hi kik hi. Aw, ropui deuh asin. Thupi mahmah hi. Chu chu ni, hmangaihte avanga ṭah mittui tlak chu a hrehawm lo reng reng. Tua ahih manin ah itte a dingin ah khitui luan cih pen hamsa lo in ah nuam lel hi. Ṭah hem hem mai tur ni. Kap ziahziah lel ding hi lel hi. Tlangval ho pawh kha inthlahrung beh suh in, hmangaihte avanga ṭah chu pawi lo reng reng. Tangvalte zong, mate nuamsa lo in om kei un. Na lawm ngaihte uh na ngaih luat uh leh kap ziahziah lel un. Nula ho chauh kha ṭah bik lo tur, tlangval ho pawh ṭah tur. Numeite bek a kap thei lo hi, pasalte zong a kul leh kap ding hi lel hi. Hmangaihte vanga kan ṭah lovin tute vangin nge kan ṭah chuan ang? Itte a ding kap kei leng kuate a ding ei kap ding hi hiam? Halleluiah. Ka hmangaih Isua tan hian kei chu ṭah fo ka duh. Ka it mahmah Jesu hangin kap den hi, ka ut kei. Halleluiah. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Topa min phatin om ta hen. Tawrhna tiin an sawi ṭhin. Tawrhna. Nimahsela sawi ang khan hmangaihte avanga tawrh chu hlu tak a ni tiraw. Thuakna a ci nuam maw? Thuakna. Itte a dingah thuak cih pen kigen den hi. Hmangaih ber nei tura. It pen i neih theih nadingin ah. Hmangaih berte nen leng dun tura. It pente tawh i omkhop theih nadingin ah. Thil dang zawng a, nula emaw tlangval dang, midang zawng zawng chan kha a hreawm lo. It pente i ngah nading ahih nak leh nungak dang khempeuh, tangval dang khempeuh i tan pen thu hamsa hi peuhmah lo hi. Ka nupui hi. Ka zi pen. Ka first love a nia. Ka first love hi. Chit uh hi. Khut beng ang. Khut na bengsak vo ci. Ka vannei ti rawh u. Ka hampha ing mate ci. An ti ṭhin a, first love neih hi thil harsa lutuk an ti ṭhin. Kigen tek hi. I lawm ngaih cil tawh kiteng ding pen hamsa mahmah kici tek hi. Nu hote kha. Nupite. In first love in nei em? Ei, na lawm ngaih masak pen tawh na kiteng kha uh hia? Pa ho pawh in first love in nei em? Papite le na lawm ngaih masak pen tawh na kiteng kha hia? Kei chu ka first love Pathian nupui ah min pe a ni. Kei bel ka lawm ngaih masak penpen Topan ka zi ding hong pia hi. Ka vannei khawp mai. Kei bel ka hampha ing, thupha sang ing. Ka hmangaih hmasak ber, ka first love nei tura nula dang ka lo chan a, ka lo hnawl kha pawi ka ti lo. Ka lawm ngaih masak pen ka neih nadingin, ka zi a suah theih nadingin ah nungak dangte ka tan pen ken phamawhsa peuhmah lo hi. A sawi ṭhin a, kei chuan ka sawi ngai lo a. Aman bel gen zel, ken bel gen ngei keng. Mihring lamah, nge ni, hna sang tak tak thawk doctor te pawh an awm ve. Aman bel gen in ah, amah a it bel, siavuante, doctor te khawng zong gen thei zel hi. Min duhtu doctor te pawh khan nunghak maw, nula khan lo awm ve a ni. Aw, a nangmah kha maw? Aw, keimah zaw. Aw. A ni maw? Kan inman lo tlat. Tua nu hi kei zaw in ah, siapa pen amah a ngai siavuan nungak mel hoih nono zong om lel hi ci. Mahse, ka first love vanga doctor ka hnar kha pawi ka ti lo. Ahi zong ka lawm ngaih masak pen hanga tua siavuan nungak ka tan pen ken phamawhsa vet lo hi ci. A chhan chu ka hmangaih tlat. A hangin ah ken it hi ci. A chhan chu ka hmangaih awm chhun a ni tlat. A hangin ah ka it, a hang pen ka it penpen amah hi mawk ahih man ci. Doctor in a luah lan pha lo. Siavuanten tua mun luah thei lo hi. Hlawh tam deuh khan a luah lan pha lo. Khasum tampipi a neiten zong ama mun luah thei lo hi. Monthly salary nei lo hetia kan awm hi ka duh zawk. Khasum nei lo a ka om uh pen ken tel zaw mawk hi ci. A chhan chu ka hmangaih nen kan leng dun thei. Bang hiam cih leh ka it penpen tawh ko pen teng khawm in ah nungta khawm hi ung. Chu chu ni ka sawi duh chu. Tua pen ka gen nop thu hi. Hei, fanu thla 2 leh a chanve mi kan nei mek a. Tanu kha 2 leh chanve. A lang maw? Ka nei uh hi. Kha 2 leh kha lang. Naupang lo mahmah ciah gen nei ciah kisuang bia. Aw, hei, a nu hi nula lai aṭanga mut duh ve deuh mai nia. A nu pen a nungak lai a kipanin a ihmu mu. Nileng ṭhakin a mu thei. Ni tapa in ihmu thei hi ci. Ihmu zo hi ci. Mahse, zan lai takah a fanu a lo ṭah chuan. Ahi zongin a zankim laitakin a tanu hong kah tak ciang bel. Mut duh ve tak ṭhin kha. Ihmut hai mahmah pen. In perh tho vat a. Hong tho vat in ah. Hnute pe a. A nawi pia in. Muthlu lawp lawp chung pawhin a hrai puar ṭhin. Lusu kawm nangawn in ah a ta pen a gilvahsak in a nau nawi pia hi. Hmangaihna chuan a tidanglam a. Itna in ah kilamdangsak in ah. Hmangaihna chuan a nawr kal ṭhin a ni. Itna in ah hong tawsawn den hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. I Topa min phatin om ta hen. A tawpna'n hei ka sawi duh. A tawpna ding hih ka gen nuam hi. Ringtu nun hi, Isua hnungzuitute nun hi. Thu um mite nuntakna, Jesu nungzuite nuntakna i cih bel. Hmangaihna ah innghah a ngai. Itna tungah i kingak kul hi. Hmangaihna ah innghah a ngai. Itna ah kingak kul hi. Chuti a nih loh chuan. Tua ahih kei ngal leh. Isua hnungzui hi rawngbawl hi. Jesu nungzui ahih kei leh Pasian nasep bel. Phurrit leh ninawm a ni mai ṭhin. A ninhuai mahmah leh vai haksapi vangikpi suak thei ding hi. Inkhawmte ninawm a ni mai ṭhin. Kikhop khawng zong ninhuai lua ding kha ding hi. Worship te ninawm a ni mai ṭhin. Worship khawng zong sawt kisa gawp kha ding hi. Hmangaihna ah erawh chuan. Itna ah ahih leh bel. Nangmah kha i intheihnghilh ang a. Nang le nang kimangngilh ding ci-in ah. I nunah khan. Na nuntakna ah. Nangmah aia lian zawk leh pawimawh zawk an lo awm ang. Nang sangin a lianzaw le a thupizaw na sungah hong kilang ding, hong om ding hi. Hmangaihna chuan. Itna in ah. A intheihnghilh tir che ang a. Nang le nang hong kimangngilh bawlsak thei ding a. Nangmah ah. Nang nuntakna ah. Isua a hmasa zawk ang. Jesu hong masaksak pen ding hi. I Topa in phatna khempeuh tang ta hen. Chu tur chuan. Tua dingin ah. Lalpa min chhungkhat rawh. Topa aw, kei hong dim in. I hmangaihna in min chhungkhat rawh. Na itna tawh kei hong dim in. Ṭhingṭhiin ka ṭawngṭai ṭhin kei pawh. Khukdinin ken zong tua thungetna mah thungen. Nichina ka sawi ang khan. Dena ka gen mah bangin. Ṭawngṭaina hman fo pawh ka phal lo, ka ngaihlu lutuk. Thunget mawkmawkna zat dingin zong hih kammal ka phal kei hi, ka thupi lak mahmah hi. Nimahsela chutianga ka ṭawngṭai ngat chuan. Ahi zong tua bangah thu ka nget tak ciang bel. Min chhungkhat thar ṭhin. Topan a itna tawh hong dim zel hi. Tun hunah pawh hian ṭawngṭaina te neih ka duh a. Tun zong thungetna nei khawm nuam hi hang. Nang pawh lo ṭawngṭai la ka duh a ni. Nang zong thu na ngen lecin hong deihsak hi ing. Thil tam tak, subject tam tak kan hmang lo ang. Thu dang tampi tak zang lo in ah. Amah hmangaih thei turin kan dil ang. Amah it thei dingin a thu ngen khawm ding hi hang. I hmangaih a nih chuan a tawk chu chu. Amah na it theih leh nang a ding hong kicing mahmah lel ding hi. Hmangaihna chuan engkim a tihtir ang che. Itna in na khempeuh hong semsak zo ding hi. Hmangaihna chuan a nawr kal ang che. Itna in na nung pan hong tawsawn ding hi. Hmangaihna chuan a tihlim ang che. Itna in hong lungdamsak ding hi. Hmangaihna chuan a tiphur ang che. Itna in hong lawpsak ding hi. Hmangaihna chuan a tinung fo ṭhin ang. Itna in na nuntakna hong limcisak den ding hi. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A thu i gente Topan i vekpi a ding thupha hong piaksak ta hen. Khawngaihin kan za vaiin ding teh ang, ṭawngṭaina neih ka duh a. Hello. I vekpi in a dingto ni. Kan mit chhing teh ang. I mitte si ni. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Immanuel, Pathian kan hnena om chibai kan buk a che. Immanuel, Pasian kote kiangah om nangmah kong bia uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Hmangaih Pathian chibai kan buk che. Itna Pasian nang kong bia uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Min hmangaih lutuk avangin. Nong it mahmahna hangin ah. I fapa mal neih chhun pawh min pe phal a ni, halleluiah. Na tapa neihsun nong piak phal hi. Halleluiah. Halleluiah, amen. Amen. Halleluiah. Hmangaihna khat Pathian chuan a fapa pawh kan tan ui loin min pe a ni. Itna tawh kidim Pasian tapa Jesu ei nong piak hi. Halleluiah. Halleluiah. Worship kan neih laiin. Topa i biak laitakin ah. Thinlung leh tihtakzet a zawng zawngin. Na lungsim na lungtang khempeuh tawh. Kan ṭawngṭai dawn a ni. Thungen khawm ding hi hang. Hetiang hian kan ṭawngṭai ang. Hih bangin thungen ding hi hang. Lalpa, ka nun hi. Topa, ka nuntakna. Nangmah hmangaihna khat turin. Na itna tawh a kidim dingin. Nangmah hmangaihna in he thinlung hi min chhungkhat rawh. Nang itna tawh hong dim inla nang it kiksak ta in. Chutiang chuan kan ṭawngṭai dawn a. Tua bangin ah thungen khawm ding hi hang. Amen. Hallelujah. Lo worship chhunzawm ila. Ka sung le ka pua en tel in hong thei khin. Gamlopi panin ka ngaihsut hong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei khin. Nang bang hong thei tel om kei, aw ka Pasian. Ka nu gil sungah, ka nu gil sungah kei nong guih tuah zo hi. Amen. Ka guh ka tang. Hallelujah. Ka guh ka tang na mai-ah kilah lo hi. Thinlung leh tihtakzetin chibai buk ang aw. Van le leite ah, aw ka min in nong thei hi. Hallelujah. Chutiang ni chu kei le kei ka kitelh sang nong thei zaw Topa. A kigelh sang nong thei zaw Topa. Aw na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong len khin hi. Ka huh sangsim na hehpihna thawng hi. Nong itna bangzah, nong itna bangzah thuk hiam. Hallelujah. Bangzah lianin zai, lungdam lua ing, lungdam lua ing, nong it tawntung manin. Aw na khut lam tawh, hallelujah, na taklam tawh, na taklam khut tawh nong len khin hi. Ka huh sang, hallelujah, ka huh sangsim na hehpihna thawng hi. Aw nong itna, nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsak sate lamdangin lian. Thinlung le tihtak a sia pen nangawn, hallelujah. A sia pen nangawn hoihna laisa, kei a ding, kei a ding na geelna manpha hi zai maw. Oh, hallelujah, sing zo. Hallelujah. Khatvei mate thungen khawm ding in ah. Hallelujah. Hallelujah. I pumpi khempeuh tawh, hallelujah, thungen khawmna kizang ding in ah. Hallelujah. Cina hi zong in ah maw, damlote, hallelujah, tu i thungetna ding in ah, suahtakna, suahtak lote zong suahtakna om nading in ah, cidam lote cidam ding in ah. Hallelujah. I vek thu thungen khawmna i nei khawm hi maw. Hallelujah. Le kan zavai in ṭawngṭai rual i la. Hallelujah. Damlote puan in kan lo ṭawngṭai zel dawn a ni. Hallelujah. Amen. Lord, Lord, Lord. Oh, we worship the Lord. Hey, we receive your presence, Lord. We declare in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Musuak pak uh leh. Halleluiah. Taksa pumpi a dam lo i om a leh, tuni-in Jesu upna tawh a mai-ah hong kuankhia un la. Halleluiah. A nasemte zangin ah Topa a damsakna khut nang tungah i tutna pen i la khen hong a nuam zong hi kha ding ahih manin a tawp lam hi kha hi. Na up leh pai phei in la. I Topa Jesu pai phei in. Amen. Halleluiah. Pathian in kan nate lo tidam mek a. I natnate Topa in hong damsak lai hi. Sia Peter a sacrament hun a ron eina a kom hun a ron man hun ser a ron nei lai khan. I siapa in ah nekkhawm hong hih lai, hong piak laitakin ah, kha lai aṭang khan damna kan lo chang ṭan dawn a ni. Tua a nih, tua laitak a kipan damna pen i ngah. Topa in mite damsak khin ta hi. Nak veilam na ṭhin. Nak. Nakna. Veilam pang. Veilam a nakna. Veilam pang a nak duhna ahi zongin ah. Sia Peter hun a man lai khan Lal Isuan a tidam che a ni. Halleluiah. Khawm i nek laitakin i ban an phar teh. Dam hi. Nak na ṭhin, veilam na ṭhin. Nakna, a veilam nakna Topa in damsak ahih manin ah, a om leh na khut hong lam in. A ruh na ṭhin. A guh a na den khat Topa in damsak hi, na khut hong lam in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lalpa chu fakin om rawh se. Topa in thanna ngah ta hen. Lo chhuak ve rawh le. A hong pusuak khia in a mai-ah paikhia in ci tua khut lam pen. Halleluiah. Isua Krista vuakna vualah tihdam kan ni tawh a. Amen. I Topa in ama liamma hangin damna hong pia khin ta hi. Kan thlarau in tihdamsak tawh a. Aman nawn a teng lawng khin ta hi. Kan rilruna in tihdamsak tawh a. I lungsimnate hong damsak khin ta hi. Kan taksa na min tihdamsak tawh ni. I taksa pumpi dam lohnate hong damsak khin ta hi. A vuakna vualte ah tihdam in kan om ta. A liamma hang damna i ngah khin ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Lo worship chhunzawm ang a kan Topa i biak sungin ah kan pite Isua min lu chungah kut manin ṭawngṭaina ka lo neihsak dawn ni. Thungetna hong neihsak ding hi. Dam lampi panin ka ngaihsut lo hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nangmah hong thei lo kei, nong bawl ka Pasian. Ka nu gil sungah, ka nu gil sungah kei nong khui tuak zo. Ka guk ka tak na mai-ah kiliang lo. Ka guk ka tak na mai-ah kiliang lo hi. Van le leite a bawlpa, van le leite a bawl. Oh, ka min nong thei hi, halleluiah. Oh, kei le kei ka kitelsa nong thei zaw lo mah hi. I theihsa, thei zaw lo. Oh, na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong kilveng kip hi. Ka husa, ka husa sim na hehpihna hong hi. Amen. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin. Oh, na taklam khut tawh i vekpi in khut i lamto ni a. Na taklam khut, lungsim khempeuh tawh. Ka husan simna, ka husan simna hehpihna hong hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian in zai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Sa ning, halleluiah. tho le. Jesu Khrist tu a sihna sung tho. Khan in heh lo. Hankhuk ten dal zo lo. Thihna in heh lo. Sihna ten dal zo lo. Natna in heh lo. Natna in dal zo lo. Haksatna ten heh lo. Haksatna in zo zo lo. Lalte Lal a ni. Topa sa. Pathiante Pathian a ni. Pathiante Pathian. Lei le van a thuneihna zong zong nei tu ni. Lei le van a thuneihna zong zong nei hi. Cu Isua cu kan Isua hi ni. Isua hi. Isua, hallelujah. Jesu, hallelujah. Isua cu fakin om rawh se. Jesu min phat om ta hen. Isua cu fakin om rawh se. Jesu fakin om ta hen. Hallelujah. Hebrai bung 13 cang 8 ah. Hebrew a lian 13 a neu 4-na ah. Nimin ah nen. Zani le. Vawiin ah nen. Tuni. Kumkhua pawhin a pangai in a om fo vang. A tawntungin a kibang den ci hi. Tidamtu Isua kha la pangai. Hong damsak Jesu tuni kibang lai hi. Chatuanin a danglam dawn lo. Tawntungin kilamdang lo ding hi. Thihna chunga Lal Isua kha danglam dawn lo. Sihna a gualzo Jesu kilamdang ngei lo ding hi. Natna chungah pawh Lal a ni. Natna tungah amah Topa hi. Engkim chunga Lal a ni. Na khempeuhte tungah Topa hi. Lalpa chu fakin om rawh se. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Okay, a tawpna in hla khat aw, hla khat hong sa dingin a tua khit ciang Sia Peter in ki-apna aw, tawpna ṭawngṭaina hong neihsak ang aw. B, please B. A nuam pen sung bang a? Topa sung. Okay. A hma lamah aw, mai lamah hong pai aw leh. La sa ziahziah ding, piang ziahziah ding aw. A nuam pen mun cih tek. Cih la tawh aw. B. A nuam pen Topa sung. Nupi papi nungak tangval kideidan aw langkhawm. Langkhawm piangkhawm, langkhawm pi. Halleluiah. Khatvei le nui zel, khatvei le kap zel, tua bang nuam. Khatvei lai a nuam pen kiang ding. A nuam pen Topa sung. Nupi papi nungak tangval kideidan aw langkhawm piangkhawm. Langkhawm piangkhawm, langkhawm pi. Khatvei le nui zel, khatvei le kap zel, tua bang nuam. Leitung lungnopna sung, leitung lungnopna sung, leitung lungnopna sung, sawlpi bek khat ni. Sun le zan bel thei lo, nunnuam in le hi. Ahi zong hun khat ciang, sun le pai nang teng ta, teng ci ngam nawn lo. Topa hehpihna sung nui khawm. Topa sung nui khawm, Topa pan phan le ci, leitung pa a nuam. Oh, nuam pen, yang hi. A nuam pen. Gupna mate hong khin zo hi. Amen. I Topa in singlamteh tawh a vekpi in sem khin ta. Thungen ni. Topa, tuni-a na kammal ka zakna uh om bangin nong itna tawh a nung pen pan a mai pen dong, pite pute, nute pate, nungakte tangvalte, naupangte a kibangin a om dim ta in. Ka nuntak buppi uh nang ka it pen uh hong tawntung ta in. Nang hong it thei lungtang hong pia ta in. Leitung thudang ladangte sangin ah Topa, nang kong it nuam zaw uh hi. Nang kong it kik theihna mun uah ko a dingin na khempeuh a kicin na koihsa hi. Hong it zaw nuam ung Topa. Nangmah kong it uh tak ciangin ah nang sungah nuam ka sa uh hi. Nang itna tawh mimal khat kim hong dim den ta in. Ka nu ka pate uh, ka zi ka tate uh, ka pasalte uh, ka tu ka tate uh, ka veng ka paamte uh le ka thuppih mite uh ka it zawh tawntung nadingun nang itna kote sungah hong dim den ta in. A kilawm lopi, a kihhuaipi mah, a hang nei loin kote nong it mah bangin, ken note kong it bangin note zong khat le khat hong ki-it un ci na hih manin, nang itna a tel, na itna tawh a kidim den lungtang mimal khat kimte sungah hong buang ta in. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa. I thungetna i sak ni. Ka pilna le ka siamnate nang ahi hi. Hong zang in, hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. I thungetna la i sak ni khatvei lai. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zaw ning Topa aw, ka pilna le ka siamnate nang ahi hi. Khang khat bek nungta ding hi leitungah. Khang khat bek nungta ding hi. Topa adingin, Topa adingin nuntak theih nading i sermon zang mahmah, amah itna thupi ahi. Dangdangte sang hong it zaw ning Topa. A tawpna dingin khatvei lai. Hong it zaw ning Topa aw, hong it zawsak in Topa aw, na itna tawh hong dim in. Ka pilna le ka siamnate nang ahi hi. Hong zang in, hong zang in Topa aw, na minthan nading hong zang in, thu dangdangte sang hong it zaw ning Topa. Thu dangte, na dangte sangin nang hong it pen lungtang kote sungah hong buang ta in. Buram a zangin kote nong hopihna kammalte hangin Topa na tawh lungdamna kong ko hi. A nupa un a tunna a paipaina mun uah tunin kote nong ompihna nong kilatsak bangin na tate kam le muk lei le dangte zang inla, mi tampi takte nangma itna sungah na tuisuaksak ta in. Lamet bei mite lametna thak ngah kik ta hen. A nuntakna kicimtak mite nang hangin kei a man na hing ci-in angtang takin a nuntakna mabante uh zom thei ta hen. Na tate Malaysia leitang a lamdangin hong zatsak lai ta in. A nung pen pan a mai pen dong a kibangin thupha hong pia in ci-in ah, Jesu min suang lungdam kong hehpihna phatin nang hong bia in nang kong phat khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nakpi tak lungdam in.